Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa takna sinigala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa Udto, diri sa New FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number 1 and most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Agosto 15, tuig 2026. Ini mo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover sa mga nagapangunang dalaguan karon nga mga balita. Sa Digambayan, gindismiss ang graft case sang ombudsman batok sa kay Undersecretary for Public Safety, Jeda Patrick Mabilog. Samtang PRO6 pasanyog ang 911 emergency call pagi sa Unified 911 campaign. Subong man nga adlaw ginpatigayon sini sang Bombo Radio ang aton sini nga palengke draw. Swerte sa palengke sang Bombo Radio kag Star FM sa Pavia Public Market nga kung sini napulo sini ang ginakilala bilang tagdaog sa aton sini nga market draw kag nakabaton sang 1,000 ka pesos nga cash plus 500 pesos nga valor sang gift pack. Ang gift pack ginalakipan sang 1 ka urukan nga balde, mayara sang 1 ka box sang MX3 coffee nga may napulo ka sa sachet, 2 ka pack sang kumiya bihon kag 3 kalata sang holiday beef loaf. Diri sa studio draw sa aton sini nga mga kabombo, kilalaon man naton ang anom sini ka maswerte nga taggadaog sa nga cash prize. 3 mga daog bilang consolation prize winner, 1,000 ka pesos kada isa sa ilang. Third prize naton 3,000, 4,000 sa second prize kag 5,000 para sa first prize. Sa mga kabombo naton, nagtakop na ang aton sini nga week number 6 sa umpisa subong iyang hapon, no? Maga-umpisa kita sa pagbaton sa inyo sini nga mga entries for week number 7. Week number 7 sa aton sini nga mga kauturan kag sa masunod nga semana, sa masunod nga Sabado, diri kita magapatigayon sa aton sini iyang market draw sa may Iloilo Terminal Market. Dira kita mapatigayon sa aton sini nga week number 7 palengke draw. Samtang 41 minutos na nakaligad sa takna sining las 11. Ang proponent sang AI Data Center dira sa may Abilay Sur sa Banwa sang Uton, wala data klase tawo kay binastos ini. Sa aton sini nga mga kasimanwa, hindi kimoya ka eksplikar sa kag hindi kimoya kasabat sa mga palamangkutanon, ma-walk out kay mo kag sa ngalan kung tani isang patas man iya nga pagpalayag, tiga hatagan ka sang tsansa nga maka-eksplikar man sang imo sini nga bahin. Nagpinamuyayaw mga ako tuga po nagresponde, binakol ko ni ka 2x2 ang iya sinitang kugo kag tulukon nga magpulok-pulok ni sa maumpawan ni sa mo. Maumpawan siya sa mga tinaga nga pagpainsi English man simpre sa aton sini nga mga may fiancé kuno ni siya nga taga distrito sa nga Mandurriao. Kag ginalibugan sang paminsaron sa mga opisyales sa nga Banwa sang Uton. Sa aton sini mga kuturan kadako sining nasambitan karon niya nga investment
ang pagpatukod sa AI data center. Insat nga isa lang di si Mr. What is the name of this guy? My goodness, I forgot. I forgot. Si Robertson. Ari na di ka ginaya sining nga ngalan mo. Ari di siya. Daniel Stefan Robertson. Ari ka pa dinoy sa Iloilo. Din ka gatiner sumungman. Bakal na to ticket ka magpulis Norway Di na magtiner di. Sa aton sini nga mga kabumbo. Isa pa lang kapamangkot. Pamangkot pa lang gani. Ito yan nagikan sa kay, no? Sa kay SB member Faro, no? Kagabi, sa aton sini nga mga kabumbo, attorney Rose Paro, no? Kung din siya makwasang tubig. Paano ang tubig? Why nun ka sabat ining Norwegian investor? Sa aton sini nga mga kasimanwa, ti sinuayhan ang nagpasalig. Sinuayhan ang nagpasalig sa kay Mr. Daniel Stefan Robertson. Sa iya sini nga pagpatukod diri Banwa sa AI data center sa may Abilay Sur sa Banwa iya sang uton. Sinuayhan nagpasalig si Monoy nga okay ka diri sa kuryente. Sinuayhan nagpasalig si Mo nga okay diri ang supply sa tubig. As per information sa report Banwa nga natipon sa Bobo Radyo Iloilo, may ara naman kuno sang agreement. Kuno as per information, ginaligar nga may agreement na with Electric Cooperative 1 or Ileco 1. Hindi man lipod sa aton sino makabumbo nga problematic kita karon. Sa sining sitwasyon or supply sa kuryente diri sa may Visayas. Paano nakahatag sa assurance ang Electric Cooperative, and in fairness with Eleco 1 naghatag man bala kamo sa assurance kaya mo nang ginapalapot ring information Next, Metro Pacific Iloilo Waters and Metro Iloilo Water District. Hindi ka mo gani, hindi ka patubig sa mga kabaranggayan diri sa syudad. Manalawsaw pa ka mo dito sa may banwasang uton sa Bilay Sur. Sa aton sini nga mga kauturan. Pamangkot, gipamangkot sa banwa. No? Iway sa kasabat, naglakat na ining si Daniel Stefan Robertson. Sa aton sini mga kabumbo nag-walk out na siya. Di kinakabig na gani sa mga opisyales sa banwasang uton, katiway na, pornada na. No? Imbis nga AI data center ang tukuron, wala na sang data. No? Sa mga tinaga, sa mga katigulangan, why data yung mga ginapanghimo, munoy? Butsilingon, why ti kapuslanan, why pulos? Sa aton sini nga mga kabumbo. Tinamo nag pamatok sina dire and ining ginpatigayon nga consultation amo kung tani ni ang proper venue agod nga mapainsindi man sa proponent, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa kung ano ang mga kayuhan, kapuslanan, advantage and disadvantage kung mayara sa data center dira sa nasambitan sini nga lugar. But isa pa lang kapamangkot, parte pa lang stubig sa aton sini mga kabumbo, why don? Pornada don, nadula don gana. Kag why ron ti data, si Mr. Daniel Stefan Robertson sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Nagalibog man gani iya ulo ni SB member Paro. Sinya amonika dako nga sahi isang investment. Isa lang niya ang nag-represent, isa lang niya ang proponent, isa lang siya. Solo flight, solo finance. Sa aton sini nga mga grabe ba, solo flight, solo finance. Isa lang to siya nagtubang sa sining public consultation. Ti magamo-amo kung tani sini sa aton sini mga kulturan, ti arabi ang for example, kung wala gin man unavailable or hindi pwede ang Chief Executive Officer,
ara dira at least ng iya sini nga mga senior officer, no, sa aton sini nga mga kabumbo, agud iyang i-lay down nila ang mga kayuhan, no, kag nga napilian ang partikular nga lugar, abilay sur sa aton sini nga mga kabumbo nga tukuran sa AI data center. O galiti why? Isa lang to si Mr. Robertson kagapon sa aton sini nga mga kabumbo. O may mga taga-uton, may mga ugtunganon nga nagapalapot diri sa mensahe sa aton nya bumbutsa basi kun nabudlayan sa bala maghambal sa in English sa aton sini nga mga tagpalamati. Kay bala mo ang Norway, no? Ang ila sini nga native language, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, amo ning ginatawag nga Norsk, no? Or North Germanic language sa aton sini nga mga kasimanwa. May ara ni sila sang duwaman ka language sa aton sini nga mga kabombo nga ginagamit sang 80 tubtob 90% sa ila sini nga populasyon amo ning bukmal. Kag isa ning ni Norsk sa aton sini mga kasimanwa nga na-develop sang 19th century sang isa ka linguist nga si Ivar Eisen, no? Ginabasi ining ni Norsk sa rural Norwegian dialects aton sini nga mga kasimanwa. Kagapon ko man ti Sharando medyo nabudayan giman sa engineer, no? Sa aton sini nga mga kabumbo magplastar sa English, pero naibaluan naton hindi giman amo sinaguro ka budlay as in budlay gid kay dahil ang engineer liog ko na isang akon nga tsurabe dasig lang ni. Di ko kanta. Okay na, pwede na engineer. Kay maka-plastar man siya kay makaditi, tani. Nagdala siya da sa mas mahapos pag inabi nga makapaintindi sa aton sini nga mga kabumbo, no? Or base do kasubong bala nga do uncomfortable or nagaaliwasa si Mr. Daniel Stefan Robertson kay ang gingamit nga venue sa ila sini nga public hearing, public consultation, simbahan. Tiambal ka isang isa to nga taga-uton nga ginpalabot diri sa Bumbo Radio, no? Suno sa mga ugtunganon nga basi kun doga palang init lawas or do hindi mapakali or sa aton sini nga mga kabumbo hindi komportable ining si Mr. Daniel Stefan Robertson sa sulod sang chapel nga gingamit as venue para iya sa public or barangay consultation. Sa aton sini karon niya nga mga kauturan. But damo man sang nag-react batok sa sining Norwegian National kay ini siya ang nagpamuyayaw, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kag daw kasubong nangakig pa sa magkatapo sang media nga naga-cover sang nasambitan sini karon iya nga event, no? Or consultation, no? Nga kung sa diti naturalmente sa bahay niya karon sang media nga kuhaan man sang pahayag ang nasambitan sining Norwegian National, no? Sa natabo or whatsoever, pero ang ginbaylo ya sini nga statement sa magkatapos sa media is pamuyayaw, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Damo ang nagpakamalaot sa kay Mr. Robertson sa iya sini nga nangin aktwasyon. Nga kung sa din,
kung hindi siya luyag hatag sang statement, pwede naman mahambal nga please excuse me guys, I have no comment. So, diba, engineer? Hindi nga manghambal kay mo yang if you have brain or whatsoever, isikuhon na kas bag-ang rong kag mamulot kag bag-ang malingaw ka. Hindi man na. Joke lang na. No? Pero kalaway sa aton sini nga mga kabumbo, kasubong sina iya nga mga sahi isang aktwasyon. Nahibaluan naton nga samusad to iya nga kay gayunan, akig, no? Siyempre sino man hindi makig, kay gimbalabagan ang tinutuyo mo sini. But as an investor, may sindihan mo kung tani dapat nga may ara sang may ara gid man iya sang mambal sini naton, may ara sang nagapabor kag may ara sang hindi nagapabor. Kung majority karon, no, sa mga pumuluyo ang wala nagapabor kag hindi gusto sa imo sini nga proyekto, hindi man niya silingon nga mangbuyayaw ka na lang imo. Sa mga pumuluyo or even sa mga katapo sang media diri sa pungsod Pilipinas, partikularmente sa syudad ka probinsya sa Iloilo, ginatungdan man lang namon ang amon siniyang trabaho. Sa aton sini mga kasimanwa, kag hindi na iya kinahanglan pang malagbot sa punto nga may mga malain nga tinaga nga ihaboy ikaw sa imo sini isig ka pareho. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Kung mag-amo sina, insindihan naton iyang emosyonal, nagainit ang ulo, but hindi naman kinahanglan pa, no? Nga magbuya sang hindi mga maayo sini nga tinaga sa imo sini isig ka pareho. Sa aton sini nga mga kabumbo. Sa mga kabumbo naton, no, nga nagahambal sa akon nga ti Englishon ko kuno para nga maintindihan gid ni Mr. Robertson, ginatugyan ko na sa iya sining fiancé nga taga Mandurriao nga magpaintindi siya. Bala mo nagano sa mong engineer? Medyo nag-aalay lang diri ko. Hindi ko ka English mayo. Diri ko do aga-alay. 54 minutos na alakaligad sa takna sining las 11. Diri man sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo. Pila pa sa mga palamangkutanon sa aton sini mga kasimanwa sang mga ugtunganon, magluwas sa tubig abi kung diin sini kuhaon ang tubig sa aton sini nga mga kasimanwa. Ang lugar nga kung sa diin tuyo tukuron ining 50 hectare, no? 50 hectares nga data center ti agricultural na dira sa aton sini nga mga tagpalamati. There was a time nga ang banwa sang uton, majority sini sa mga kadutaan sinila is agricultural, no? Pero sang nag-uso ang mga subdivision na kalabanan sa ila sini mga kadutaan dira na convert man into residential. Residential nga wala drainage. Kung magbubuulan, gabaha. Di ba? Sa aton sini mga kasimanwa. So this time, ginabi-abi ginaton nga ang mga member sang Sangguniang Bayan, sa aton sini nga mga kabumbo dira sa banwa sang uton, ang maid-id nga naga panghusisa. Why man sila siling nga naga pamatok or whatsoever? Ang ilaman lang sining ati mathagan sila, maeksplikar, mapaintindi, no? Sa kung ano ang ilang nga mga contention, sa anong ilang sining nga mga pagpang-alang-alang, sa pagatukuron sining nga proyekto. Ang bagay isang isa pa iya ka SB member na siya, why man ta nagapamatok sa mga bag-o nga investments? No? As a matter of fact, nagapangagda kita sa mga investor. Ang aton lang siniiyang nagapanguna sa aton nga talaksan, amo ang transparency. Tikunway sa nga transparency,
Ati bot silingon sinaban wa makaduluda kag base kon hindi man lang iya kayuhan ang madulot sini sa baylo, kalainan, kapahamakan, kahalitan. Dugang nga mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa baray naton nga pagpangalagad diri sa Bombo Aray sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Sa dami ng gagawin mo, Swerte sa palengke. pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. May one pot order na lutawit sarsaya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to. Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Saya, kapit ang sarap, kapit ang saya. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Happy Hour Dry House, Montinola Street, Santa Barbara, Iloilo. Henares Store, Pavia Public Market, Pavia, Iloilo. Queen Bank, San Miguel Branch, San Miguel, Iloilo. Bangga Badong Sabido Farmers Market, San Antonio, San Miguel, Iloilo. Queen Bank, Leon Branch, Leon, Iloilo. Lourdes Store, Leon Public Market, Leon, Iloilo. Ana Store, Tagbak Terminal, Haro, Iloilo City. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabigin na tunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Kung mahimo pa lang i-up Years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, ika-15 sa buwan ng Agosto taong 2026. Sa ating mga headlines, confidential fund article dyan sa Duterte impeachment target tapusin ngayong buwan o kaya naman sa unang bahagi ng Setyembre. Ang Pilipinas naman hindi magiging launch pad ng United States kung lusubin ang China ang Taiwan ayon niya kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Halos 300,000 pamilya dyan sa probinsya ng Pampanga apektado ng mga pagbaha, state of calamity na ideklara na. Abangan mamaya sa ating international news, magnitude 7.7 na lindol yumanig sa silangang bahagi ng Indonesia. Tsunami naman na itala. At sa ating balitang palagkasaan, Pinay tennis star Alex Ayala umakyat sa bagong career high sa world number 18 sa WTA o Women's Tennis Association Live Rankings. At live nationwide via satellite. Tumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nilinaw ni Attorney Paul Lawrence Lim, abogado ni Vice President Sara Duterte, a statement of fact at hindi banta ang kanilang pahayag na maaaring maging president sa iba pang mga incumbent impeachable officials ang pag-prosecute sa Vice Presidente. Ito ay matapos na questionin ni Palace Undersecretary Claire Castro ang pahayag ng kampo ni Duterte kung naglabas na ng panibagong pagbabanta ang naturang panig. Ayon kay Lim, hindi lamang ang Vice President ang impeachable officer, kaya mahalaga na maging malinaw kung maaari ba nakasuhan ang isang nakaupong opisyal o dapat itong gawin matapos na makababa sa pwesto ang nasabing opisyal. Narito ang bahagi ng pahayag ni Attorney Paul Lim.
I would of course respect her opinion. Any lawyer, as I mentioned earlier, bawat abogado may kanya-kanyang pananaw dyan at opinion. But of course, iba yung pananaw namin. At siguro doon ko na lang iiwan. Mahirap rin. Ayoko na makipagdebate tungkol sa isang bagay na lalong-lalo na nabanggit ko na sub judice na. Yung mga merito ng mga binanggit rin ni Attorney Castro at yung mga merito ng mga argumento namin na nasa motion ay nakahain na sa korte. So yung korte na ang bahala dyan, after hopefully magkaroon ng oral arguments. Lagyan ng pahayag na Attorney Paul Lawrence Lim, abogado ni Vice President Sara Duterte. Dagdag pa ng naturang abogado, maaari ring magkaroon ng parehong usapin para sa iba pang mga impeachable official gaya ng Pangulo, Ombudsman, mga miyembro ng Constitutional Commissions at Supreme Court. Samantala, naghain naman ng manifestation ang kampo ni Vice President Sara Duterte upang hilingin ang oral argument sa kanilang motion na ipabasura ang grave threat case laban sa kanya. Iginiit ng depensa na may far-reaching consequences ang naturang usapin dahil maaari itong maging batayan sa mga susunod na kaso laban sa iba pang mga nakaupong impeachable officials ng ating bansa. Sa iba pang balita, nangako naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pananagutin na ang lahat ng individual na sangkot sa anomalya sa mga flood control at iba pang infrastructure projects ng pamahalaan. Sa isang presidential luncheon, sinabi ni Marcos na prioridad ng kanyang administrasyon ang accountability kasabay na patuloy na investigasyon sa kontrobersiya. Anya may mga naisampan ng kaso at may ilang individual na nakulong kaugnay ng nasabing issue. As I committed during my State of the Nation address last month, we will hold accountable all individuals responsible for the anomalous implementation of government infrastructure projects. This accountability goes hand in hand with ensuring that these projects deliver the services that our people need. Every peso invested in these projects must translate into real protection for our people and our communities. Ultimately, effective governance is not measured solely by what the government builds, but also by the trust that it earns from the people that we serve. Tinanong din si Pangulong Marcos kung posible bang maharap sa kaso ang kanyang pinsan na si former House Speaker Martin Romualdez. Sa halip na magkomento ay itinuro na lamang ng Pangulo ang mga katanungan sa Office of the Ombudsman dahil wala umano siyang sapat na detalye sa kasalukuyang investigasyon. Samantala, sinabi ni Pangulong Marcos na patuloy na palalakasin ng gobyerno ang flood mitigation at disaster preparedness lalo na ngayong tag-ulan. Giit niya bawat pisong inilaan sa mga proyekto ay dapat magbigyan at magbigay ng tunay na proteksyon sa mga komunidad laban sa mga pagbaha. Sa dagdag pang balita, itong nasa 165,000 na mga klase ng gamot kontra sakit dulot ng pagbaha na ipamahagi na dyan sa capital ng ating pumbansa sa lungsod ng Maynila, at yung alkalde ng Maynila ay kinilala naman ang mga ginagawang effort sa paglilinis sa mga estero para na rin sa ligtas sa mga pagbaha at iba pang mga update. Kaugnay niyan, may balita si Bombo Grant Hilario. Tiniyak ng lokal na pamahalaan ng Maynila ang pagiging handa nito sa pamamahagi ng gamot kontra mga sakit dulot ng pagbaha kasabay ng ilang araw na pag-ulan nararanasan. Inihayag mismo ni Manila Mayor Francisco Esco Moreno Domagoso na naghandang lungsod na aabot sa 165,000 capsules ng gamot na magagamit bilang proteksyon kontra sakit leptospirosis. Ayon sa alkalde, available ang gamot sa mga health centers ng iba't ibang distrito sa lungsod ng Maynila para sa sinumang mga ngailangan. Paliwanag ni Mayor Esco Moreno Domagoso na ang hakbang ito ay bunga ng mga karanasan sa nakaraan, kaya't minaiging naghanda ng libo-libong gamot bilang dagdag proteksyon lalo na sa mga lumusong sa baha. Huwag kayong magpapaulan. Kung kailangan nyo ng doxycycline, doxycycline, o kung ano man yun, pareho lang yun. Gamot na para magbigay ng added protection sa mga na-expose sa baha. Available po yan. Nagtutulak po kami. Nagtutulak kami ng 165,000 capsule na hinanda natin para sa panahong tag-ulan. We already learned our lesson in the past. And we continue to learn from our
experience day to day and put it in the data and to study it in the future so that we can prepare whatever necessary that we can do to prevent or augment or mitigate the bad effects of flooding in our community. Kaugnay pa rito, kinilala naman ng alkalde ang pagsunod sa direktibang lingguang paglilinis o declogging drive, pangongolekta ng basura sa lungsod at mabilis na pagtugon sa paglikas. Naniniwala ang opisyal na mahakbang ito'y nakatulong upang maibsan ang epekto ng ilang araw na halos walang tigil na mga pag-ulan dulot ng habagat. Thank you very much for heeding and implementing Executive Order number 3 that I have signed last July to clean up our streets, Barketa, o maglinis tuwing Sabado. Kung mapapansin ninyo, boring. Tuwing Sabado na lang, linis, kalkal, sipsip, sako, tapon. But as you know, for the past so many rainy season, nagdulot ito kahit papaano ng ginhawa sa lungsod ng Maynila. Samantala, maging ang lungsod ng Marikina ay kabilang sa mga nanguna sa flood mitigation o mahakbang mapigilan ang pagbaha at pagiging handa sa tuwing may kalamidad. Kinilala ang naiambag ng flood control infrastructure sa lungsod na siyang isa sa mga nakatulong umano upang hindi tumaas ang tubig baha kasabay ng malalakas na pag-ulan dulot ng bagyo at habagat. Ayon kay Marikina City Mayor Maan Chodoro, ang pagbuti ng sitwasyon ay bunsod anya sa tuloy-tuloy na mga aksyon kontra baha kabilang ang dredging ng Marikina River. Bagamat kadalasan bahain dati, anilay madaraanan na ngayon ang mga pangunahing kalsada at komunidad sapagkat nananatiling walang naiipon na tubig baha. Binanggit pa ng alkalde ang buong taong paglilinis at maintenance sa mga kanal, sapa, daluyan ng tubig at maging ang pagpapalakas ng drainage capacity ng Marikina upang mapagtibay ang kakayahang harapin ang pagbaha. Nagpaalala naman si Marikina 1st District Representative Marcy Teodoro sa publiko na manatili pa ring alerto at makibahagi sa pagpapanatili ng kalinisan. Ito po si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Target naman ng House Prosecution Panel na tapusin ang confidential funds article itong artikulong kinapapalooban sa umano'y manumaliyang paggamit ni Vice President Sara Duterte sa kanyang confidential and intelligence funds ngayong buwan ng Agosto. Kung hindi man na matatapos, nais ng panel na tapusin ito sa unang kalahati ng susunod na buwan. Ayon kay House Prosecutor Representative Terry Ridon, lumilinaw na ang issue ukol sa confidential funds mula sa pag-encash ng mga tseke, paglabas sa naturang cash mula sa bangko at paggamit lamang ng acknowledgement receipt at iba pang nagpapakita ng umano'y irregularities sa naturang pondo. Ayon sa abogadong mambabatas, umaasa pa rin ang House panel na hindi mauubos itong 30 days na una nilang hiningi mula sa Senate Impeachment Court na gugugulin sa usaping ang confidential funds. Magiging malaki-ani ang papel ni Gina Acosta at Eduardo Fajarda, ang mga disbursing officer ng dalawang opisinang hinawakan ni Vice President Sara Duterte. Ito yung Department of Education at Office of the Vice President. Ayon pa kay Representative Ridon, malinaw ang tutunguhin ng pagpresenta sa dalawang dating opisyal kung saan nais ng House panel na patunayang naibigay nga ang confidential funds sa isang individual na hindi organic member ng Office of the Vice President at Department of Education. Ang naturang issue ang nagsisilbing basihan o katwiran anya ng inilabas na Commission on Audit na Notice of Disallowance noong taong 2023. Oras natin sa buong kapuluan, 11 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sinimulan na ni Senator Panfiloping Lacson at ng kanyang team ang masusing pagsusuri doon sa panukalang 7.2 trillion pesos national budget para sa taong 2027 matapos itong opisyal na maipasa sa Kongreso. Nangako si Senator Lacson na gagawin ang lahat upang arangan o kaya alisin ang mga kaduda-duda, walang silbi at aksayang paggasta sa National Expenditure Program sa kabila ng napakasikip na schedule ng Senado. Sa kasalukuyan ay naharap ang Senado sa compressed schedule dahil naman sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa umaga.
at yung mga regular plenary session sa oras naman ng hapon. Kung kaya't ang ilan ho doon sa mga committee hearings ay inilipat na lamang sa Philippine International Convention Center dyan sa Pasay City dahil sa kakulangan ng espasyo. Bilang kilalang tagapagtaguyod ng transparency program sa pamahalaan, muling binigyang diin ni Senator Lacson ang kanyang layunin na alisin ang mga tinatawag na leadership fund upang mapanatili ang pananagutan sa paggastos ng pondo ng bayan. Pinuri naman ng Senate President Sherwin Gatchalian ang mga pinupuntahan ng hakbang para dito sa paggagawa ng transparent na proseso kagaya sa Bicameral Conference Committee, mga proceedings upang maiwasan yung mga lihim na pag-aayos ng naturang budget. Binatikos naman ng senador ang ilang mambabatas na hindi pa rin nakikilahok sa mga Local Development Council na nagdudulot ng nakakabahala na mga issue at hindi batid yung mga proseso na ginagawa. Ayan ay sa pagitan ng tunay na pangangailangan ng mga lokal na pamahalaan at ng mga proyekto na napupondohan ng pambansang budget gamit naman ang salapi ng taong bayan. Samantala, kuha pa tayo ng ibang report. Tinutukan ng ating news team ang Department of Public Works and Highways bukas sa Senate investigation dito sa EDSA Rehab. Matapos lumitaw ang mga lubak, kontraktor naman mananagot kung mapatunayang substandard ang mga ito. Yan at iba pang balita, tinutukan ni Bombo Isa Cotoner. Bukas ang Department of Public Works and Highways sa investigasyon ng Senado sa EDSA Phase 1 Rehabilitation Project matapos muling lumitaw ang mga lubak sa ilang bahagi ng kalsadang bago lamang na na-rehabilitate. Ayon kay Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, mahalaga ang Senate inquiry para matiyak ang transparency, tamang paggamit ng pondo ng bayan at pananagutan sa mga infrastructure project. Tiniyak ni Dizon na handang makipagtulungan ng kagawaran sa Senate Committee on Public Works para matukoy kung anong naging problema sa proyekto. Kasabay nito, inatasan na ng kalihim ang Department of Public Works and Highways National Capital Region na obligahin ang contractor na agad ayusin ang lahat ng apektadong bahagi ng EDSA Phase 1 at walang gastos ito sa gobyerno. Matatandaang naghain si Senator Panfilo Ping Lacson ng Senate Resolution No. 594 para paimbestigahan ng EDSA Rehabilitation Project. Layunin ng inquiry na masuri ang design at engineering standards na ginamit sa proyekto at matukoy kung may mga pananagutan sa paglitaw ng mga bagong lubak sa mga bahaging kakatapos lamang ayusin. Samantala, sa iba pang balita, ikinedesmaya naman ni Dizon sa Baliwag City, Bulacan ang naturang kalsada. Sa kanyang inspeksyon sa Doña Remedios Trinidad Highway, nakita ng kalihim ang humigit kumulang 1 kilometrong bahagi ng kalsada na malubak at nagpapabagal sa biyahe ng mga motorista at commuter. Hindi tinago ni Dizon ang kanyang pagkadismaya sa kondisyon ng kalsada, lalo na't matagal nang natenggang konstruksyon ng 4-lane road project. Ayon sa kalihim, pinabibilis na ng Department of Public Works and Highways ang pagpapatuloy ng proyekto na target makumpleto sa susunod na taon. Kaugnayan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. And marami ding mga nasira dahil sa ulan, sa bagyo, ay sa sa habagat. From Metro Manila to Central Luzon to Northern Luzon, Southern Luzon, in-instructan ko na lahat ng district engineers sa yung mga regional directors na using yung ating disaster funds, gawin na kagad. Pero wag na yung patsi-patsi, gawin na ng maayos. Gawin na ng maayos yung mga nasirang mga, kasi marami. Ang dami namin reklamo ngayon all over, na nasirang mga kalye dahil nasa ulan. So gagawin na lang natin yon. Ibinunyag din ni Dizon na isa sa mga naging problema ang paglalaan ng pondo. Sa ilalim umano kasi ng 2025 budget, ang pondo para sa proyekto sana ay original na inalaan sa ibang bahagi na hindi naman nangangailangan ng agarang pagsasaayos. Dahil dito, kwestiyon ng kalihim kung bakit gagastusan ang bahaging maayos pa habang ang mas nangangailangan ng proyekto ay naiiwan. Iginiit ni Dizon na dapat nakabatay sa aktwal na pangangailangan ng mga komunidad ang pagpaplano at paglalaan ng pondo sa mga proyekto ng ahensya.
Tiniyak ng kagawaran na tututukan at mamadaliin ang konstruksyon sa Baliwag, Bulacan upang maayos ang problema sa kalsada at mapabilis ang biyahe ng mga motorista at commuter. Muli, ang tinig ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Ito yung isa sa mga giniginis natin dito sa DPWH na talagang namumuti na yung buhok ko sa kakaayos dito sa mga problemang to. Yung project na nakita dito, iba yung lokasyon. Yung lokasyon, dun sa mga area ng MacArthur, naayos pa. Paano ka gagawa ng project dun sa ayos pa? Ano, babakbakin namin yun para lang gumawa ng project dun? Sabi ko, hindi pwede yun. Ano, babakbakin natin yung hindi sira. Diba? Yan yung kalakaran dati eh. Alam yan ang lahat eh. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! 18 minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali. Iginit ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi papayagan ng Pilipinas ang paggamit ng mga base at teritoryo nito para naman maglunsad ng opensiba sa pag-atake sakaling sumiklab ang giyera sa pagitan ng China at Taiwan. Ayon kay President Marcos, walang interes ang Pilipinas na maging launchpad ng naturang kampo ng Taiwan dito sa Pilipinas. Anya, pangunahin na layunin ng bansa ang pagtatanggol ng sariling teritoryo at panatilihin ang kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Sinabi ng Pangulo na taliwas sa polisiya ng kanyang administrasyon ang anumang pag-atake na ilulunsad mula sa Pilipinas. Samantala, sinabi niya na nasa ibang bansa na kung paano nila gagamitin ang kanilang sariling foreign policy at kung anong hakbang ang kanilang gagawin. Tungkol naman sa Taiwan, sinabi ng Pangulong Marcos na matagal nang may ugnayan na pangkalakalan ang Pilipinas tungkol sa iba't iba pang mga usapin, ngunit nananatiling puro komersyal at naaayon sa One China policy ang kinikilala ng ating bansa. Bombo International News. Yumanig ang isang malakas na lindol na may magnitude 7.7 sa baybayin ng silangang bahagi ng Indonesia madaling araw ng Sabado, ayon niya sa Geophysics Agency ng Indonesia. Nagtala na maliliit na alon ang tsunami na mas mababa sa isang metro o 3 talampakan sa ilang apektadong lugar matapos ang pagyanig. Ayon kay Dodi Yuliova, yung tagapagsalita ng National Disaster Mitigation Agency, mabilis na nagtakbuhan palabas ng kanilang mga tahanan ang maraming residente nang maramdaman ng malakas na pag-alog na tumagal na humigit kumulang 1 minuto sa mga rehiyon ng Negekyo at Bima. Sa kabilang matindi ng takot, wala namang agad na naitalang malalang pinsala sa mga infrastruktura. Samantala, isang beripikadong video naman mula sa lungsod ng Maumere sa Flores Island ang nagpakita ng pagbagsak ng ilang bahagi ng gusali sa gitna ng sigawan at mga takbuhan ng mga tao sa kalsada. Na itala naman itong mga paglilikas sa mga pasyente palabas ng isang ospital doon sa distrito ng Ende sa East Nusa Tenggara Province upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Na itala itong unang pagyanig ganap ng 2 minuto bago mag-alas 5 ng umaga sa lalim ng 15 kilometers na sinundan ng ilang aftershocks. Inihayag naman ng Tsunami Warning Center ng Australia na walang banta ng tsunami sa alinmang bahagi ng kanilang mainland, mga isla o teritoryo dulot ng nasabing pagputok ng lindol sa ilalim ng dagat. Sa iba pang balita sa ibayong dagat, hinimok naman ng United States President Donald Trump ang mga Amerikano na tanggapin ang bahagyang pagtaas ng presyo ng gasolina na anya'y kapalit ng pagpigil sa Iran na magkaroon ng nuclear weapon. Ayon sa Presidente ng Estados Unidos, hindi siya hihingi ng paumanhin sa pag-atake sa Iran at malaking serbisyo umano sa mundo ang ginagawa ng United States. Ang pahayag ay ginawa habang tumataas ang presyo ng langis dahil sa patuloy na tensyon sa rehiyon. Tinatayang nasa 20% ng global oil at liquefied natural gas shipments itong karaniwang dumadaan sa Strait of Hormuz, kaya nagdudulot ng pangamba at ang posibilidad na matagal na pagkaantala sa shipping sa mahalagang rutang pang-enerhiya. Samantala, sinabi ni Trump na matapos talunin ng Iran, malapit na rin anya idedeklarang teritoryo ng United States itong Strait of Hormuz.
Hindi naman malinaw kung seryoso itong bagong pulisiya o pahayag lamang. Dahil sa tensyon, umakyat ngayong linggo ang presyo ng langis kung saan papalapit sa $90 per barrel. Itong Brent crude oil habang nasa humigit kumulang $4 kada galon naman ang presyo ng gasolina sa Estados Unidos. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita dito sa ating bansa, nangako si Department of Labor and Employment Secretary Francis Tolentino na gagamitin ng kanilang ahensya ang lahat ng legal na hakbang upang maisulong ang pagpapatupad ng 85 pesos na wage hike para yan sa mga manggagawa dito sa rehiyon. Ito ay matapos na maglabas ang Pasig Regional Trial Court Branch 152 ng writ of preliminary injunction na pansamantalang humaharang sa implementasyon ng wage increase dito sa rehiyon. Ayon kay Tolentino, malaking dagok sa social justice ang naturang desisyon, lalo na sa panahong napakahalaga ng bawat piso para yan sa mga manggagawa. Anya, ipaglalaban ng kanilang kagawaran ang karapatan ng mga trabahador at kabuang kapakanan ng nasa hanay ng paggawa. Parang kalihim, hindi lamang pagsususpinde doon sa wage hike ang epekto ng naturang ruling, kundi direktang nakakapekto ito sa kabuhayan ng mahigit 1 milyon ang mga manggagawa at kanilang pamilya dito sa Metro Manila. Samantala, ipinasa na ng House of Representatives sa ikatlo at huling pagbasa itong House Bill No. 9532 o Universal Access to Digital Academic Learning Resources Act na layong magbigay ng libreng access sa digital textbooks at iba pang academic resources sa mga estudyante sa mga higher education institution. Ayon kay House Speaker Boji III, makatutulong ang panukala upang hindi na mamili itong mga estudyante kung gagamitin ang pera sa libro at internet o sa pamasahe at pagkain. Sa ilalim ng panukala, itatatag itong National Academic Content Repository sa ilalim ng Commission on Higher Education, katuwang ang Department of Information and Communications Technology at mga higher education institution. Magbibigay ito ng libreng access sa digital textbooks, lecture videos, research papers at iba pang learning materials. Inaatasan din ng mga pampubliko at pribadong higher education institution na maglaan ng libreng high-speed Wi-Fi sa campus. Partikular na bibigyang prioridad ang mga rural at under-resourced schools. Ayon kay House Speaker D, mahalaga itong access sa teknolohiya dahil hindi na dapat nakadepende sa kakayahang bumili ng mamahaling libro o internet ang kalidad ng estudyante at kaugnayan sa usaping pang-edukasyon. Bombo Sports News. Umakyat pa mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa dalawang slot pataas ang Filipina tennis ace na si Alex Ayala upang maabot ang kanyang bagong career high na world number 18 sa Women's Tennis Association Live Rankings. Taglay ng kababayan natin na si Ayala ang 2,166 points bago ang kanyang debut sa prestigyosong Cincinnati Open. Magiging daan ang naturang mga development para sa pag-akyat sa pwesto ng 21 anyos na Pilipina. At kabilang nga dyan sa kinukonsidera yung pagbawas ng mga puntos ni na Jasmine Paulini at Ekaterina Alexandrova. Mula yan sa kanilang mga nakaraang karir sa Cincinnati at maging sa Monterrey. Batay nga sa live rankings, nabawasan ng 649 points ang dating world number 15 na si Paulini matapos na pumangalawa sa Cincinnati noong nakaraang taon. Dahilan upang bumaba ito sa number 20 na mayroong 2,124 points. Samantala, nabawasan naman ng 375 points itong si Alexandrova dahil sa kanyang pag-abante sa round of 16 sa Cincinnati, 120 points at yung pagpasok sa finals sa Monterrey Open, 255 points. Noon po yung nakaraang taon na nagpababa sa kanya mula naman sa number 18 tungo sa number 19. Ang paggalaw na ito ng ranking ay naganap matapos ang impresibong mga nakalipas na laro nitong nakaraang linggo ni Ayala sa
North America Hardcourt Swing. Kabilang na ang kanyang makasaysayan na pagkakapanalo ng kampyonato sa Washington doon sa Mubadala DC Open, kung saan ay tinalo niya ang mga kilalang manlalaro tulad na lamang ni na Qinwen Zheng at Leylah Fernandez, pati na si Naomi Osaka. Bilang number 17 seed sa tournament ay nakatanggap si Yala ng first round bye at nakatakdaan niyang harapin sina Elena Gabriela Rus at yan ay mula sa Romania na kanyang opening match sa darating po na mga araw. Yan ay para sa round of 64. Balik naman tayo sa mga balita dito sa ating rehiyon ng persekusyon. Umaasa na huwag lumusang limitahan ng gag order na ilalabas ng impeachment court itong paghatid ng impormasyon para sa publiko. Kaugnay niyan, may balita si Bombo Cindy Graida. Bombo Dennis, Bombo Jai, umaasa ang prosecution na huwag lubusang limitahan ng ilalabas na gag order sa ikalabing-anim na araw ng paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte ang paghatid ng impormasyon sa publiko. Kaugnay ito na naging manifestation ni Atty. Sheila Sison, kasunod na naging online post ni Atty. Virgil Ligutan patungkol sa naging pahayag ni Atty. Christine Ferrer na pinapayagan ang misleading question sa pagdinig sa kalagitnaan ng naging palitan ng pahayag nila ni Atty. Lorna Kapunan. Ayon kay House Prosecution Panel spokesperson Atty. Benjamin Tolosa, ang labis na pagpapatupad ng higpit sa mga legal commentary ay maaaring magbunga ng pagbusal sa mga opisyal na channel ng komunikasyon sa taong bayan. Binigyang diin din niya ang pangamba na lalo lamang lumaganap ang misinformation at disinformation sa social media sakaling maputol ang daloy ng opisyal ng mga detalye kaugnay ng kaso. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni House Prosecution Panel spokesperson Atty. Benjamin Tolosa. Ang panganib ho kasi dyan, kapag mabubusalan itong mga official channels natin of communication to the public, ang magmamayagpag ho dyan, yung mga nagpapakalat ng fake news. Dahil alam naman natin, hindi matatanggi na laganap po ang misinformation and disinformation campaign sa social media, lalong-lalo na. So, kung hindi makakapagsalita, for example, in our part, ang mga prosecution counsels, either public and or private, malaki ho yung magiging pinsalang maidudulot niyan. With respect to making sure na accurate at tama ang impormasyon na napaparating natin sa ating mga kababayan. Dagdag pa niya na makakaepekto ito lalo umano sa information campaign ng prosecution na naglalayong maihatid sa publiko ang mga detalye o progress sa impeachment trial, lalo na at labis ang interes na ipinapakita ng taong bayan sa usaping ito. Gayunman, sinabi ni Tolosa na anumang magiging desisyon ng impeachment court ay tatanggapin ng panig ng prosecution. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang naging pahayag ni House Prosecution Panel spokesperson Atty. Benjamin Tolosa. Maasa kami na hindi naman ho magkakaroon ng complete gag order. Kung kailangan ma-remind ang either or both the defense counsels and the prosecution counsels, of course, tatanggapin naman ho natin yan. Talagang lalo nating pagigihin at siguraduhin na hindi natin ma-violate sub-judice rule. Pero kami ay umaasa na sana hindi naman magkaroon ng complete gag order. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Cindy Graida. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! The Bombo Radio, Energy Conservation Advocacy. Kahit naka-off ang appliances, kumukonsumo pa rin ito ng kuryente kapag naka-plug. Tinatawag itong phantom load. Hugutin sa saksakan ng chargers at iba pang gamit kapag hindi ginagamit. Sa ganitong paraan, makakaiwas sa sayang na konsumo at makakatipid pa. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 28 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon.
Nananatiling lubog sa tubig baha ang mahigit 200 na barangay sa buong probinsya ng Pampanga dahil yan sa mga serye ng mga pag-ulan na nagpaapaw sa ilog at sapa sa naturang lugar. Ayon kay Pampanga Governor Lilia Pineda, labis na naipon ang tubig ulan dyan sa mga mabababang lugar at ang mga coastal areas at halos malubog na sa umapaw na tubig. Sa ilang residential area, mga kabombo, umaabot sa 4 hanggang 5 talampakan ang antas ng tubig o level ng baha, habang sa ibang mga lugar ay lagpas tao pa ang taas nito. Sa updated data ng provincial government ay umaabot, mga kabombo, sa mahigit 270,000 families ang naapektuhan. Marami sa kanila ay lumikas patungo sa mga evacuation centers na binuksan sa iba't ibang parte ng probinsya. Sa kabilang banda, ayon kay Governor Pineda, marami pa rin doon sa mga residente sa Pampanga ang nagdesisyon na pansamantalang ampunin o kupkupin ang mga kapwa residente na binaha, lalo na doon sa mga mayroon namang 3 palapag na bahay at iba pang mga istruktura na maaaring pagkanlungan ng mga residente. Nitong nakalipas na araw, mga kabombo, ay tuluyan na hong naideklara ang state of calamity dyan sa probinsya ng Pampanga. Kasunod yan ng ilang linggong patuloy ng mga pag-ulan at nararanasang epektong pagbaha. Ayon kay Governor Pineda, nagpapatuloy pa rin ang mga pag-ulang kanilang nararanasan at pag-ipon ho ng tubig doon sa mga kailugan. Kaya naman ay natatagalan bago tuluyang humupa ang serye ng mga pagbaha. Samantala, muling itinaas ang flood warning sa National Capital Region at 5 iba pang rehiyon ngayong araw, Agosto 15. Itong mga rehiyon ay inaasang makakaranas muli ng malawakang pag-ulan na posibleng magdulot na panibagong pagbaha, lalo na sa mga dati ng lubog sa tubig baha. Kinabibilangin ito ng mga sumusunod. Ito ang National Capital Region, Cordillera Administrative Region, dyan sa bahagi ng Benguet, Abra, Ifugao, Kalinga, Mountain Province at Apayao. Sa Region 1, ang Ilocos, Pangasinan, Ilocos Sur, La Union at Ilocos Norte. Region 3, Central Luzon, partikular na sa bahagi ng Bataan, Zambales at Bulacan. Region 4A o Calabarzon sa bahagi ng Cavite, Rizal, Batangas, Laguna at Quezon. Sa Region 4B o Mimaropa Region, bahagi ng Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan. Sa Region 6 naman, Western Visayas, dyan sa bahagi ng Aklan, Capiz, Antique, Guimaras at Iloilo. Tinututukan naman at inaanyayahan ng ating mga listeners and viewers na patuloy na tumutok sa ating Facebook page, Bombo Radio Philippines, para sa makaragdagang updates kaugnay na lagay ng panahon. Oras natin sa buong kapuluan, 25 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Posibleng magpatuloy ang heavy rainfall o yung mabigat na mga pag-ulan na malaking bahagi ng bansa ang maapektuhan hanggang pagpasok ho ng susunod na linggo o partikular sa araw ho ng Lunes. Dahil yan sa pag-iral ng hanging habagat o southwest monsoon. Batay nga sa inilabas na pagtaya ng State Weather Bureau, mararanasan pa rin ng nasa 50 hanggang 100 na milimetro na antas ng pag-ulan sa mga probinsya ng Zambales at Bataan sa araw na ito. Bukas naman, mga kabombo, 16 ng Agosto, mararanasan muli ang nasa 50 hanggang 100 na milimetrong antas ng pag-ulan sa Zambales at Bataan. Pagsapit naman ng Lunes, 17 ng Agosto, bubuhos po rin ang mga pag-ulan at maaaring maitala ang 50 hanggang 100 milimetro na pagbuhos o antas ng baha sa mga probinsya ng Ilocos Sur at La Union, maging sa Benguet, Pangasinan, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Ayon naman sa mga eksperto, posible ang mas mabigat na mga pag-ulan sa mga bulubunduking lugar o elevated areas. Ngunit inaalerto yung mga nasa mababang lugar, mga catch basin, na maaari hong doon mapunta yung mga pagbaha at posible ang ganito mga sitwasyon kapag tuloy-tuloy ang mga pag-ulan. Samantala, isinusulong ng Department of Energy ang mas mahigpit na nuclear safety standards sa buong Association of Southeast Asian Nations. Ito ay bahagi ng pagpapalawak ng Pilipinas o Philippine government sa pakikipagtulungan sa mga bansa
sa Southeast Asia para sa ligtas at responsableng paggamit ng nuclear technology kasabay sa ginanap na 13th annual meeting ng ASEAN Network of Regulatory Bodies on Atomic Energy o ASEAN-TOM sa Manila. Ayon kay Energy Department Secretary Sharon Garin, lumalawak ang interes ng Southeast Asia kaugnay sa nuclear science, technology at nuclear energy at nararapat lamang na samahan ito ng mahigpit na regulasyon. Kailangan din anya ng mataas na pamantayan sa kaligtasan at seguridad kasama ang sapat na tiwala ng publiko. Itong ASEAN-TOM meeting mga kabombo ay nagsisilbing plataporma upang palakasin itong koordinasyon ng mga bansa sa larangan ng nuclear regulation, emergency preparedness at ligtas na paggamit ng nuclear technology. Ilan sa mga dumalo sa naturang pulong ay ang mga kinatawa ng mga bansang kasapi ng ASEAN, dialogue partners, nuclear energy experts at international organizations. Sa puntong ito ng ating balitaan, dako na ho tayo sa ulat ng ating mga himpilan. Unahin natin yung naapektuhan ho nitong mga nakalipas na araw ng matinding mga pag-ulan at marami ho yung naitalang biktima ng landslide. Dinalaw ni Senator Robin Padilla. Yun pong mga residente diyan sa mga apektadong area. May balita ang Bombo Radio Baguio. Personal na nagtungong kahapon si Senador Robin Padilla sa burol ng mga nasawi sa landslide sa Gisadsurong, Baguio City. Sa panayam ng Bombo Radio kay Rebecca Caluza, isa sa mga kaanak ng mga biktima, sinabi niyang kinumusta ng senador ang kanilang kalagayan at tinanong kung ano pa ang kanilang mga pangangailangan. Ibinahagi rin ni Caluza na nakatakdang ilibing ang kanilang mga kaanak sa Agosto 19 sa Baguio Public Cemetery. Nagpasalamat naman siya sa mga individual at grupong patuloy na nagbibigay ng tulong kabilang ang burial assistance at iba pang ayuda. Sa ngayon, patuloy pa rin silang naghahanap ng matutuluyan para sa kanilang pamilya. Nauna nang nangako ang Department of Social Welfare and Development na tutulong sa pamamagitan ng kanilang programa para sa pag-upa ng bahay. Samantala, aabot sa 45 barangay ang naapektuhan sa Baguio City dahil sa nagdaang bagyo at habagat. Ayon yan sa tala ng City Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa panayam ng Bombo Radio kay Julius Santos, Operations Officer ng City Disaster Risk Reduction and Management Office, sinabi niyang 243 na pamilya o mahigit 1,100 na individual ang naapektuhan sa iba't ibang barangay. Karamihan sa mga naapektuhan ay mula sa Gisadsurong dahil sa landslide. Ayon pa sa updated report, 6 na bahay ang totally damaged habang 41 naman ang partially damaged. Nakatakdang pumunta sa Ground Zero ang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa susunod na linggo upang magsagawa ng inspection sa lugar. Isasagawa rin ang massive clean-up operation upang alisin ang mga posibleng hazard. Matapos masuri ang lugar at matukoy kung ligtas na ang mga bahay, saka pa lamang maaring makabalik ang mga residente. Nagpaalala si Santos sa publiko na sumunod sa mga abiso ng mga barangay lalo na ngayong patuloy ang pag-ulan. Sinabi rin niyang laging bukas ang City Disaster Risk Reduction and Management Office upang agad na matugunan ang matawag at pangangailangan ng publiko. Samantala, bukas pa rin ang donasyon para sa mga pamilyang naapektuhan. Hiniling ni Santos na kung maaari ay mga bago o never been used na kagamitan ang ibigay bilang donasyon dahil may mga natatanggap silang gamit na hindi na maaring mapakinabangan. For donations naman po, open pa naman po ito, is handled by our City Social Welfare and Development Office. So kung sino man po yung mga gustong magbigay, kind or in cash, pwede po makikoordinate tayo sa ating City Social Welfare Office. Open naman po sila. Yun lang po, yung mga pakiusap kasi may mga na-observe din po tayo sa mga nagdo-donate, especially yung mga clothings. Ayan, as much as possible po sana, ang ibigay naman natin is yung bago or never been used siguro para naman kasi sometimes nakikita natin may nagdo-donate, halos hindi na magamit ng mga affected families natin. Mula dito sa lungsod ng Baguio, para sa Bombo Network News, Bombo Benjo Guzman, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo.
Ito naman paulit-ulit na pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections, refleksyon umano ng mababang pagpapahalaga sa barangay. Alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Kalibo. Iginiit ni dating Bayan Muna Party List Representative Teddy Casino na ang muling pagpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan o SK elections ay refleksyon umano ng mababang pagpapahalaga ng ilang national officials sa mga barangay. Ayon kay Casino, mahalaga ang regular na halalan dahil nagbibigay ito ng pagkakataon sa mga residente na pumili ng bagong leader, palitan ang mga opisyal na hindi maayos ang pamamahala at panagutin ang mga namumuno sa kanilang komunidad. Binigyang diin din niya na ang mga barangay official ang pinakamalapit na public servant sa mga residente at direktang humaharap sa mga usapin tulad ng peace and order, alitan sa komunidad at pagpapatupad ng mga lokal na programa. Anya, maaaring mabawasan ang pagkakataon ng mga komunidad na magkaroon ng pagbabago at bagong pamumuno dahil sa paulit-ulit na pagpapaliban ng halalan. Yung paulit-ulit na postponement ng barangay at SK elections, reflection yan kung gaano kababa ang halaga na binibigay ng ating mga national officials sa ating mga barangay. Kasi parang ano lang kung ano lang maisip nila, o nako-hostage sa mga agenda ng politiko. Talagang pag na-fix na yung elections, kung every 3 years ba yan o kung ano man, dapat tuloy-tuloy na yon consistently, hindi yung nakabitin palagi. Si dating Bayan Muna Party List Representative Teddy Casino sa kanyang naging pahayag. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kalibo. Bombo Ashley May Pamaos nag-uulat, and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information, Basta Radyo. Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 16 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa dagdag pang mga balita mula sa ating mga himpilan, mga retiradong general, ilinaw na hindi nila nilalabanan ng Administrasyong Marcos. May naging panayam ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Hindi kami kalaban ng gobyerno. Ito ang idineklara ni United People's Initiative President Brigadier General Attorney Virgilio Garcia sa gitna ng tumitinding tensyon kaugnay ng 18 ex-Marine. Nananawagan siya sa publiko na makiisa sa kanilang mga rally upang iparating sa pamahalaan na marami ang hindi nasisiyahan sa kasalukuyan kalagayan. Binigyang diin ni Garcia na dapat kumilos ng maayos ang gobyerno upang matiyak ang mapayapang halalan sa 2028 para sa bagong liderato. Dagdag pa niya, maging ang mga kapatid ng Muslim mula sa MILF at MNLF ay nagpahayag na nagsuporta sa kanilang panawagan para sa katarungan. Ang sabi ng mga Marines, sir, hindi lang namin alam ang pangalan ng iba, pero marami pa po. Marami kaming nakitang congressman. Sabi niya, pakita nyo sa amin ang pictures nila. Sabihin namin sa inyo kung sino yung mga hindi pa namin napangalanan dahil hindi namin alam ang pangalan. So, there will be more. And someone has said, I think 80%, 90% of our congressmen are involved. Ang nangyari, itong 1 trillion na ito, they are using this money against us. Si Attorney Virgilio Garcia, retired general ng Armed Forces of Philippines at presidente ng United People's Initiative. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro ito, si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Si Governor Defensor naman positibo sa Iloilo version ng PAX Silica Tech Hub. Proyekto umano ay makatutulong sa technological advancement. Alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Suportado ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang isinusulong na development ng PAX Silica Initiative sa Pilipinas na anyay makatutulong upang makahabol ang probinsya sa mabilis na pag-unlad ng artificial intelligence, drone technology, 3D printing at iba pang industriyang nakasentro sa teknolohiya. Ayon kay Defensor, mahalaga ang naturang inisyatibo sa layunin ng provincial government na mapaunlad ang kakayahan ng mga kabataan at may handa sila sa mga trabahong may kaugnayan sa semiconductor at technology sectors. Pahayag ng gobernador, kailangang masanay at mabigyan ng sapat na oportunidad ang mga kabataan
upang maging bahagi ng mga bagong industriya na inaasang magbubukas ng mas maraming trabaho sa hinaharap. Dagdag niya, malaking benepisyo rin para sa Iloilo ang pagkakaroon ng international airport, partikular para sa mga industriyang nangangailangan ng mabilis na transportasyon ng mga high-value at technology-related products sa pamamagitan ng air cargo. Samantala, sinabi ni Defensor na kumikilos din ang provincial government upang makapagtayo ng isang growth center na maaaring maging lugar para sa light industries at magsilbing mekanismo upang mahikayat ang mga kumpanya na mamuhunan at magtayo ng operasyon sa Iloilo sa halip na dalhin ang kanilang negosyo sa Luzon. Ayon sa gobernador, bahagi rin ng plano ng provincial government ang pagpapalakas ng Technology Education Program sa pamamagitan ng pagtutulungan ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA, Department of Education o DepEd, Department of Science and Technology o DOST at provincial government. Para kay Defensor, mahalagang hindi mapag-iwanan ng Iloilo sa mabilis na pagbabago at pag-unlad ng technology sector. PAC Silica is an industrial estate. I don't know what kind of special economic zone is that because of the partnership with, I think, the United States government. But that is very welcome. It is very welcome because we should catch up. We're happy that we are in the same direction. That is why we have a techno hub sa high school. Kaya we are thinking of the same thing. Drone development, 3D printing, something like that. And we can have a smaller version of that here in Iloilo. Mula rito sa Bombo Radio Iloilo para sa Bombo Network News, ako si Bombo, Cherime Colameda Marcon, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Ito namang consumers group na nanawagan sa Senado ng investigasyon sa paulit-ulit na red at yellow alert sa Visayas Grid. May nakapanayam ang Bombo Radyo Rojas. Nagpadala ng liham ang Alliance of Concerned Consumers in Electricity and Social Services o ACCESS sa Senado upang hilingin ang investigasyon sa matagal ng problema sa power supply na nakaapekto sa Visayas Grid. Sa panayam ng Bombo Radyo Rojas kay Mr. Winnie Sancho, presidente ng grupo, sinabi nitong nakapangalan ang liham kay Senator Raffy Tulfo, chairperson ng Senate Committee on Energy. Inihiling nila ang pagsasagawa ng Senate Inquiry in Aid of Legislation upang matukoy ang ugat ng problema at makapaglatag ng mga kinakailangang hakbang para mapabuti ang supply ng kuryente. Ayon kay Sancho, naging seryosong concern na ng mga consumer ang paulit-ulit na paglalagay sa red at yellow alert ng Visayas Grid dahil sa kakulangan ng supply ng kuryente. Giit niya, hindi dapat masanay ang publiko na ituring na normal na lamang ang ganitong sitwasyon dahil direktang naapektuhan nito ang mga kabahayan, negosyo at iba pang gumagamit ng kuryente. Nananawagan din si Sancho sa Senate Committee on Energy na questionin ng Energy o Regulatory Commission, Department of Energy at National Grid Corporation of the Philippines o NGCP hinggil sa kasalukuyang sitwasyon ng power supply, particular na sa pananagutan ng mga power plant na nakakaranas ng outage. Nais niyang maipaliwanag ng mga kinaukulang ahensya kung ano ang mga naging hakbang laban sa mga power plant na posibleng lumalabag sa mga itinakdang panuntunan, kabilang ang pinapayagang bilang ng outage sa loob ng isang taon. Dagdag pa ni Sancho, kinakailangan ng disiplina at accountability sa power industry upang matiyak na may pananagutan ang mga operator at ahensyang may kaugnayan sa supply ng kuryente. We will send a letter to the Honorable Raffy Tulfo, Chairman of Committee on Energy in the Senate. We are asking for an inquiry relevant to the long-standing problem. Matagal na ito na problema ng Visayas Grid. Palagi na lang kaming sa red and yellow alert. Naging timsong na ito ng Visayas Grid. The people are suffering. The consumers are suffering. Mula rito, simpila ng Bombo Radyo Rojas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jamelus Daily. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Ang kababayan po natin, Filipino Pride, na si Kim Custodio, 4-time world champion, matapos na masungkit ang gintong medalya sa katatapos ho na laban doon sa
World Championship sa Abu Dhabi, Asian Games sa Japan ang susunod na target ho nito at kanilang pinaghahandaan. Alamin natin ang mga update na kalap ng Star FM Dagupan. Pinaghahandaan na ngayon ni Filipino Pride Kimberly Ann Custodio ang nalalapit na Asian Games kasabay ng pagdiriwang nito sa tagumpay matapos masungkit ang gintong medalya sa Adult Female 45 kg Division sa katatapos lamang na 2026 Jiu-Jitsu International Federation World Championships na ginanap sa Abu Dhabi, United Arab Emirates. Maaalala na naging makasaysayan ang kanyang panalo matapos makamit ang kanyang ika-4 na magkakasunod na JJIF World Championship title at maging 4-time World Champion. Sa naging panayam ng Star FM Dagupan kay Custodio, ibinahagi nito na hanggang ngayon ay hindi pa rin siya makapaniwala sa kanyang nakamit na tagumpay. Sobrang saya, of course. Pero honestly, hindi pa talaga nagsisink in na, 4-time world champion na ako. Pero, alam mo yun, hindi ako kasi yung tipong pagpanalo, tapos na, okay na. Ayun, I enjoy the win, nag-celebrate ng konti. But then right now, back to work na kasi may next mission pa, may Asian Games pa. Sa ngayon, tuloy-tuloy na ang kanyang paghahanda para sa Asian Games na gaganapin sa Oktubre ngayong taon sa bansang Japan. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan. Ako si Star DJ Alan Pawikan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, mayroong young pair athletes ang wagirin ang gintong medalya sa 2026 Aerobic Gymnastics Asian Championship. May balita dyan ang Star FM Manila. Halo-halong emosyon ang naramdaman ng mga batang atleta na sina Raimel Cabides at Antoinette Amante matapos nilang masungkit ang gintong medalya sa 2026 Aerobic Gymnastics Asian Championships sa Youth Mixed Pair na kategorya. Ito ang unang pagkakataon na nakalaban at inirepresenta ng dalawang young aerobic gymnasts ang Pilipinas sa isang international competition. Kaya naman, labis ang kasiyahan na may kasamang kaba ang kanilang naramdaman. Ibinahagi nila sa eksklusibong panayam ng 102.7 Star FM Manila na 4th place lamang ang kanilang nakuha sa first event na trio category. Kaya determinado nilang ginawa ang kanilang best para maging malinis ang routine nila sa mixed pair category. Dahil dito, nais nilang iparating ang kanilang lubos na pasasalamat sa lahat ng tumulong sa kanilang gold medal journey. Gusto kong pasalamat si God dahil hindi niya po kami pinabayaan and ginawa niya lahat na posible para sa amin. Thank you din po sa mga coaches and teammates ko, especially my coaches kasi tinuro nila sa amin lahat ng nalalaman nila. Hindi nila kami pinabayaan. My parents dahil ginawa nila ang lahat para sa akin. Thank you po sa parents ko po na si Mama Nana and Papa Nana. Dahil pumunta po kayo sa event na pinaglaruan namin. Kahit may mga work kayo, hindi po kayo nawala sa pagsuporta sa akin. And thank you din po sa coach ko na sina Jenny Luliel Gapula and Maria Ricarin Gomez and Marvin Gomez sa pagtuturo po sa akin ng walang sawa. Pati na rin po kay Kuya Pat Gonzalez. Si Kuya Joffrey Canyones po na idol ko po. Thank you din po sa mga teammates ko. At yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat Star DJ German and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Idagdag pa natin ang balitang palakasan na ito. Mga kabombo, nakitaan ng pagtaas ang interes ng mga Pinoy sa tennis. Yan ay kasunod ng matagumpay na kampanya ng tennis sensation na si Alex Ayala sa Women's Tennis Association o WTA. Ayon kay Philippine Tennis Association Executive Director Tonet Mendoza, mas maraming Pilipino na ngayon ang nanunood ng mga tennis tournaments. Mas marami na rin anya ang akwal na naglalaro ng tennis kumpara noong mga panahon na hindi pa gaanong nakakapaglaro sa international competitions ang 21 anyos na Pinay tennis star. Maliban nga rito ay kapansin-pansin din ng pagtaas ng racket sales at bentahan
na mga tennis racket sa merkado. Maging sa mga playing venue ay nagsisiksikan na rin ang mga players kung saan ayon nga kay Director Mendoza, halos imposibleng makapasok doon sa mga tennis court dahil marami na yung mga magulang ang nagpapasok ng kanilang mga anak para makapag-practice. Maging ang mga preschooler ay naglalaro na rin ng walang tigil para sa naturang game. At ayon nga sa asosasyon, tinatayang mas mababa pa sa 1,000 tennis courts ang naitatag sa buong Pilipinas. Ngunit ngayon ay unti-unti na hong nadaragdagan ito na laman sa interes ng mga Pilipino. Manatiling updated sa mga kaganapan sa Luzon man, sa Visayas o kahit sa Mindanao at sa ibayong dagat. Dapat updated ka kaya narito at masusubaybayan ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines through Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa Mindanao Region, unahin natin ang Davao Region, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Davao. Sa Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro. Habang sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Sa Soc Sargent Region, Bombo Radio Jansan. At sa mga Ilonggo speaking sa bahagi ng Mindanao, Bombo Radio Coronadal. Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para sa mga Chavacano na rin naman ang ating news, music and entertainment station ng Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog. Sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos mga kabombo Star Nation, narito ang ating oratio imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Abangan pa mamayang gabi, ika-6 ng gabi hanggang ika-7 ng gabi ang Bombo Network News Evening Edition para naman sa mas marami mga balita at impormasyon ihahatid ng Bombo Network News. At yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Noontime Edition ng back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na kaligad sa tak ng alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Check na to ang balita, kaupod sa kay Bombo Sandy Balogo. Kilalahon ta ang mga tagdaog sa swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM, palengke draw sa may Pavia Public Market. Nagapasalamat kay kita dira sa staff kag subungman sa mga in charge sa bahin sa Pavia Public Market sa pagabi-abi man sa aton siniyang team sa Bombo News team kag subungman sa aton sining mga product sponsors sa day sinuayhan ang maswerte nga tagadaog sa swerte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. At the same time, may mga winner kita, no? Ang video kit challenge, ang dance showdown,
Kag subong man sa aton sini nga mga kasimanwa, may mga pahampang man kagayna ngagin patigayon ang aton sini nga mga sponsor products ang sarsaya, oyster sauce kag iban pa. Bombo Sandy, please go ahead. Bombo Champ, mainit nga ginabi-abi sa mga pavyanhon ang team sa Bombo Radio kag Star FM para sa ikalimang weekly draw sang swerte sa palengke nga giniwas. Ay ako ni kaanom nga weekly draw nga sang swerte sa palengke sa Pavia Public Market sini nga aga. Napulo ka mga promo participants ang nakabaton sa tag 1,000 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang gift pack nga ginalakipan sa nga isa ka balde sa nga Orocan nga may sulod nga isa ka box sa nga MX3 coffee nga may napulo ka mga sachets, 2 ka pack sa Comer bihon kag 3 ka lata sang Holiday Beef Loaf. Yari ang napulo nga maswerte nga nagdaog si Melinda Regulacion, 61 years old sa nga Takas Haro, Iloilo City, kag nagamit sa nga proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Nagadaog man si Gina Lai, 62 years old sa nga Barangay Labag, Pavia, Iloilo. Kag nagadaog sa nga San Miguel, ako naggamit sa proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Nagdaog man si Gina Giliargan, 62 years old sa nga Takas Haro, Iloilo City, kag nagamit sa nga proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Nagdaog man si Rosalyn Susavilla, 27 years old, sa nga Anilaw, Pavia, Iloilo, kag nagamit sa proof of purchase nga R. Florete coupon. Nagdaog man si Amelita Hardinil, 75 years old, sa nga Pagsangaan, Pavia, kag nagamit sa proof of purchase nga Sarsaya oyster sauce. Subong man si Francisco Doliete, 73 years old, sa nga Barangay Dungon A, Haro, Iloilo City, kag nagamit sang proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Nagdaog man si Justin Romer Villarta, 32 years old, sa nga Barangay Hibauan, Pavia, Iloilo, kag nagamit sang proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Subong man si Ann May Sofia, 69 years old, sa nga Barangay Kabugaw Sor, Pavia, kag nagamit sa proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen. Nagdaog man si Florenia Bugna, 89 years old, sa Barangay Kabugaw Norte, Pavia, kag nagamit sa proof of purchase nga San Miguel Pale Pilsen, kag si Annalisa Serbo, 54 years old, sa Barangay Maliao, Pavia, Iloilo, nagamit sa proof of purchase nga Pure Gold receipt. Kadamaan sa aton nga mga winners, gamito ng ilang premyo para sa savings, kag maluwas tira gamiton Manila para kung sila man ang gusto nga mag-intra sa liwat sa aton nga raffle draw sa swerte sa palengke. Maluwas tira, Bombo Champ, nagatagman kita sa nga kalingawan kag mga hinampang kangay sang mga video kit challenge, dance challenge, kag syempre iban pa nga mga parlor games, kangay sang longest breath kag hep hep hooray. Syempre hindi man magpaperde no ang mga taga Pavia kung pagkanta lang pagistoryahan. Kag sa tanan nga nag-intra sa aton nga video kit challenge, isa lang syempre ang pwede magdaog. Kag sa aton nga video kit challenge, gindeklara naton nga winner si Julia Jimenez sang Purok 3, Pavia, Iloilo, nga nagkanta sang Forever's Not Enough. Ang aton nga video kit challenge winner nga si Julia Jimenez ang nagdaog sang premyo nga 500 pesos. Pamatian naton ang winning performance ni Julia Jimenez sang Purok 3, Pavia, Iloilo. Amo to ang winning performance ni Julia Jimenez sang Purok 3 sa Pavia, Iloilo. Samtang pila naman sa aton nga mga kabombo ang naga-intra sa aton nga dance challenge. Why sila nagpaperde sa paghawak sang beat, pero isa lang sila ang nangibabaw. Amo ining si Gina Lai sang Barangay Balabago, Pavia, Iloilo. Kag sa aton nga mga
viewers sa live stream, latawan naton ang winning performance ni Gina Lai sang Balabago Pavia Iloilo sang hawak mo Balabag Pavia na. Okay, Balabag Pavia Iloilo. Go na! Hindi si ang winner ta Bombo Sunday Ang naka-blue Bombo champ sa may kilid sa may sa too. Okay. Amo na siya. Bago lang di tapos sumba si Mother. Na budlayan gid kami sina maghusga dra Bombo champ kay tanan mas labi sagad man magsaot pero siya gid ang nangibabaw sa tanan sa aton nga dance challenge. Gani congratulations sa liwat sa tanan nga mga tagdaog kag madamo gid nga salamat man Pavia sa inyong mainit nga pag-abi-abi sa amon halin sa Bombo Radio kag Star FM kag ginapasalamatan man naton ang aton nga mga partners sa aton nga promo nga naghatag man sa free sample o kon pamahaw sang ilang produkto sa aton nga mga kabombo dira sa Pavia Public Market. Gani kabombo, bantayan bangod sa masunod nga Sabado, magkikita na kita sa Iloilo Terminal Market para sa ikapito nga draw sang swerte sa Palengke 2026. Bomba siya. All right. Ini si Bombo Sandy Brian Balogo, and this is Bombo Radio Philippines, the number one radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Sandy kag congratulations sa aton sining mga winner. Kita na kita sa aton sining mga kabombo sa masunod sining iya nga market rota dira sa may Iloilo Terminal Market Agosto 22 sa aton sining kanon iya nga mga kauturan. This time check naman naton kag aton sining nga kilalahon ang mga winners sa studio draw with the Bombo Jane Los Bañas. Bombo Jane, please go ahead. Sa aton sini nga mga kabombo, yari naman aton sini nga mga maswerteng winners sa week 6 na ini sang swerte sa Palengke 2026 promo sang Bombo Radio kag Star FM. O nakita diri sa paggalawag sa mga maswerte naton nga consolation prize winners nga tatlo ini sila magabaton sa nga 1,000 ka pesos sa kada isa. Congratulations diri sa aton sining consolation prize winner nga nagamit sa pure gold as proof of purchase. Nagaedad 45 anyos, taga barangay Taytay Zone 2, Haro, Iloilo City. Liwat nagamit sa proof of purchase nga pure gold receipt. Congratulations sa kay Sheila Maria Nagaw or Nagan. Sheila Marie Nagaw or Nagan sa Barangay Taytay, Zone 2, Haro, Iloilo City. Congratulations! Ikaw isa sa mga consolation prize winner nga magabaton 1,000 ka pesos sa aton sini nga mga kabombo. Kadua diri nga magabaton man as consolation prize winner 1,000 ka pesos nga cash nagamit sang proof of purchase nga Orocan or Orocan na sticker. Nagaedad 32 anyos, taga barangay Kabuluan Norte, Oton Iloilo. Congratulations sa kay Revelyn Salinas. Revelyn Salinas sang barangay Kabuluan Norte, Oton Iloilo. Nagamit sang proof of purchase nga Orocan kag 1,000 pesos nga cash ang iyan sini nga maswerte nga nadaugan. Ikatatlo naton diri nga consolation prize winner nagamit sang proof of purchase nga Omega Pain Killer. Nagaedad 37 anyos, taga barangay Zone 1B,
Calaparan, Arevalo, Iloilo City. Congratulations sa kay Dennis Hardin. Dennis Hardin, 37 anyos, sa barangay Calaparan, Arevalo, Iloilo City. Nagamit sang proof of purchase nga Omega Pain na killer kaga isa sa mga baton sang 1,000 ka pesos nga cash as consolation prize winner. Diri na kita kadto sa aton sini nga major prizes sa aton sini nga mga kabombo. Mauna kita sa 3,000 pesos as third prize winner naton nga mga baton na 3,000 pesos nga cash. Nagamit ini siya sang proof of purchase nga effervescent oil. Nagaedad 61 anyos, taga Zone 5. Talakuan, Leon, Iloilo. Congratulations diri sa kay Flordeliza Itang. Flordeliza Itang sa Zone 5, Talakuan, Leon, Iloilo. Ikaw nga atong sini nga third prize winner nga maswerte nga magabaton 3,000 pesos nga cash. Kadto kita sa second prize winner naton. Magabaton na 4,000 pesos nga cash. Nagamit sang proof of purchase nga Sarsaya oyster sauce. Nagaedad 59 anyos, taga Barangay Santo Angel. Barangay Santo Angel, San Miguel, Iloilo. Congratulations sa kay Minda Cantero. Minda Cantero, sang Barangay Santo Angel, San Miguel, Iloilo. Ikaw ang aton sini nga second prize winner nga magabaton na 4,000 pesos nga cash. Nga imo na daugan diri sa swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Diri na kita kadto sa aton sini nga first prize winner nga magabaton na 5,000 pesos nga cash. Iya sini nga nadagaan. Nagamit sang proof of purchase nga Gardenia. Nagaedad 65 anyos, taga Barangay Zone 3, Buhang, Haro, Iloilo City. Nagaedad 65 anyos. Congratulations sa kay Elisa Bito. Elisa Bito sang Zone 3, Barangay Buhang, Haro, Iloilo City. Ikaw ang ikaw ang aton sini nga first prize winner nga magabaton or nagdaog 5,000 pesos nga cash as first prize winner. By the way, ang aton sini nga week 6 nga studio draw tambungan ini sang aton sini nga FDA representative Ma'am Gemma Tabiano. Amo ini Bombo Cham sa aton sini nga mga kabombo ang aton sini nga winners sa aton sini nga week 6 na nga studio draw sa aton sini nga promo. Liwat i-recap naton mga pangalan na sini ha. Sa aton sini nga mga winners, una kita diri sa major prize winner. Ang nagadaog diri sa first prize winner si Elisa Bito sa Zone 3, Buhang, Haro, Iloilo City nga nagamit sang proof of purchase nga Gardenia. 5,000 pesos nga cash ang iyan sini nga nadagaan. Ang aton sini nga second prize winner 4,000 pesos nga cash, Minda Cantero, sa Barangay Santo Angel, San Miguel, Iloilo. Nga nagamit sang proof of purchase nga Sarsaya oyster sauce.
Kag ang aton sining third prize winner, nagdaog 3,000 pesos nga cash. Nagamit sa proof of purchase nga efficacent oil. Si Flordeliza Itang sa Zone 5, Talakuan, Leon, Iloilo. Kag aton sining consolation prize winners, magabaton ini sila sang 1,000 ka pesos nga cash. Sanday Dennis Hardin sa barangay Kalaparan, Arevalo, Iloilo City. Nagamit sang proof of purchase nga Omega Pain Killer, Revelina Salinas, sang Kabuluan Norte, Oton na Iloilo. Nga nagamit sang proof of purchase nga Orocan, kag Sheila Marie Nagan, or Nagaw sang barangay Taytay, Zone 2, Haro, Iloilo City. Nga nagamit sang proof of purchase nga pure gold receipt. Amuning mga winners naton sa aton sining mga kabombo. Congratulations sa aton sining mga winners sa pag-claim sang inyo sining premyo. Sang inyo nga nadagan magdala sang 2 ka valid IDs sa pagpamatuod nga kamo nga aton sining winners para sa Lunes nga adlaw nga tingob nga pag-award sa nga inyong sining nadaugan nga swerte diri sa Palengke promo sa nga Bombo Radio kag Star FM. Liwata Lunes dapat 8:00 sa aga ari na kamo sa pag-claim sa nga inyong sini nga premyo. Dala sang 2 ka valid IDs sa aton sini nga mga winners. Bombo Cham. Thank you, Gid. Bomboro Jane. Sige, hindi gid magalipata sa aton sini nga mga kabombo. Lunes nga adlaw, dala sang inyo sini nga ID para nga tingob nga award sa inyo. Antes 8:00 ari na tanan para nga mahatag na or ma-award na ang inyo sini nga premyo. Back to you, Bombo Chom. Once again, congratulations sa aton sini nga mga kabombo nga naggadaog sa aton sini nga studio draw kag sumungman sa swerte sa Palengke market draw. Sa aton sini nga mga kabombo, week number 7 na kita umpisa subong ha. Maghulog kamo sa inyo sini nga mga entry sa mga drop box centers naton sa palibot sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Ang inyo sini iyang week number nga ibutang is week number 7. 20 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa pagbalik naton na Banwa. Storyanta ining dugang nga mga balita kag impormasyon ha. Sa Sandigan ginbasura ang graft case batok sa kay Undersecretary DILG Undersecretary Jed Patrick Mabilog. Bangod nga delay kuno maghatag sang mga ebidensya magtuman sa sining preliminary investigation ang Office of the Ombudsman. Speaking sa mga kaso ang kampo ni Vice President Sara Duterte di ginapabasura diri sa korte ang kaso nga grave threats. Ang arrest warrant hindi anay kuno pag i-survey kung magwa gid man. Samtang nga nagapadayon sini ang impeachment trial. Ti karon sa aton sini nga mga kasimanwa istoryanta dugang ni kay sa Lunes gadlaw magapadayon diri ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ano ihan ang mga balantayan nga mga pagahimuon naman or magaluntad sa bahin karon iya sang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa Lunes gadlaw. Balikan tayo ni matapos ang bilang importante nga mga panumdum. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Plus wala di Iloilo. Bill Board of Activities for August 9 to 15, 2026. They will be back to deliver their promise to give you one great musical show sa sininga weekend. Sa concert at the Plaza presents The Retro Band, mangininyo alas 6 ng gabi sa August 15, Sabado.
Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa August 16, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niya nga hatagan sang kabakod agud malampuwasan ang internal kag external problems ang aton nga pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inis sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tubtub 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay o kun sa opisina kung wala na ini ginagamit. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Farmasya Fortuna, Poblacion, Leganes, Iloilo. Queen Bank, Zaraga Branch, Zaraga, Iloilo. ENS Store, Bangga Abante, Zaraga, Iloilo. Needs Bakery, Aurora Street, Dumangas, Iloilo. Bedurias Minimart, Barotac Nuevo Public Market, Barotac Nuevo, Iloilo. Pototan Farmers Multipurpose Cooperative, Old Public Market, Pototan, Iloilo. Suerte Enterprises, Zuliesta Street, Poblacion, New Lucena, Iloilo. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede payagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices, hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery.
spot yun o kung i-unplug yun kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporter sang saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligan sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Si former Iloilo City Mayor and now DILG Undersecretary for Public Safety, Jed Babilog, sa aton sining mga kabombo, makabig naton iyang mamurmag-anak ron ang iya sining pag hayon-hayon or pag hulag abi
kag pagtungod sa iya sining responsibilidad as the Undersecretary for Public Safety. Bangod nga ginbasura sang Sandigabayan ang graft case batok sa kay Yusek Jed. Ang graft case ugat sini ining paghatag sang kontrata. No? Ginaligar paghatag sang kontrata sa isang towing service sa firm sa inisya ang alkalde sang syudad. Ibangod nga tuman ka delay ang preliminary investigation kag wala na klaro sang Office of the Ombudsman kung nga nadugayan ang pagpasaka sang kaso sa aton sini nga mga kasimanwa dito na kag gindismiss sang Sandigabayan, no? Sa aton sini karon nga matag palamati. Kumadumduman pa si Yusek Jed nangin alkalde sang siyudad sa Iloilo. Humalin tuig 2010, tubtob 17, kag sinilang gid siya appoint mga madumduman naton May 13, 2026 sa aton sini mga kasimanwa bilang Undersecretary for Public Safety sa DILG. Mga lapit-lapit isang tuig matapos ginhatagan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang executive clemency may kantanan sa separado nga administrative case sa aton sini nga mga kasimanwa. Ang third division resolution nga ginpirmahan sa Chairperson Associate Justice Carl B. Miranda kag na-promulgate ini last August 12, 2026 ang anti-graft court gin-grant ang motion to quash in criminal case number SB-23-CRM-0035, no? Mayara sang 3 out of 5 justices nga nagboto para hatagan sang pag-deny or basura rather, no? Sa aton sini nga mga kabombo, pag-grant sang motion to quash ni Yusek Jed. Duwadri ang nagboto sa pag-deny sa aton sini nga mga kasimanwa. Ang nagpabor sa motion nga motion to quash, no? Amo sanday Associate Justice Fritz Brian Anthony M. de los Santos, Zaldi V. Trespeses, no? Samtang sanday Justice Ronald B. Moreno kag Justice Ernest Louis R. Miguel ang nagboto nga i-deny ining motion to quash ni Yusek Jed sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa. Di majority nakita nga ang Office of the Ombudsman ang ila sini nga preliminary investigation, no? Nag-delay kag nag-violate na sang right ni Yusek Jed, no, to speedy disposition sang kaso under Section 16 Article 3 sang 1987 na Constitution. Ang anti-graft court nag-focus sa significant dates pertaining sa mga lihok sang ombudsman, particularmente sa pag-file sang complaints mga biyan kag pagsabat, no, sa mga sa nasabitan sining complaints, no? So si Manuel Mejorada ang nag-file sang first complaint affidavit against the then mayor sadtong April 23, 2015. Kaya sining ginaaligar nga nag-violate si then Mayor Jed Patrick Pabilog sang Sections 3, Paragraph E and 3, Paragraph G sang Republic Act Number 3019. Ang Section 3, Paragraph H, in charge si Yusek Mabilog or former Mayor Mabilog. May kantanan ni sa supplemental affidavit complaint nga gin-file sang September 8 ni then Councilor Plaridel Nava, mga biyan nga later higadlan as co-accused ni Yusek Jed or former Mayor Jed sa nasambit sining kaso.
Makalikan ng 3 kadlaw, September 11, 2015, nag-file si then Mayor Mabilog sa iya complaint affidavit against Nava for violation of sections 3 paragraph A, H, and I sang RA 3019. Sa ton sinikaron niya nga mga kasimanwa. Ining RA 3019 amo ning Anti-Graft and Corrupt Practices Act sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo, no? Ang last pleading sa preliminary investigation sa counter affidavit ni then Councilor Nava tigin receive sa itong November 26, 2015 sa Office of the Ombudsman. Nag-issue sila sa Consolidated Resolution March 28, 2017. No? Karon si Mabilog luyag sini nga ipa-reverse ang resolution pinagi sa motion for reconsideration sa October 3, 2017 kag ginsundan man sang MR ni Nava sang October 9, 2017. Ang Ombudsman nag-issue sang consolidated order sa sadtong June 28, 2019 nga gina-affirm sini ang finality sang resolusyon. Ang court nagapahing ang consolidated order, may duwa ka page ini, nag-affirm lang sang consolidated resolution. Pero ang information dated May 19, 2022 ang gin-file before sa Sandigan Bayan sadtong March 2023. No? Tisuno sa korte, 1 year, 4 months, and 2 days from receipt sang last pleading for the Ombudsman nga mag-issue sang consolidated resolution kag 1 year and 8 months and 19 days sa pag-file sang last motion for reconsideration agon mag-issue sang consolidated order. Ting information na pagwaya 2 years, 10 months, 21 days after sang consolidated order. Samtang another 9 months naman kag 11 kadlaw ang naglapse before sang information nga na-file sa court. No? Humalin pa iya sang nag-file si Mihurada sa iya sininga complaint. Ginisip sang korte, mayara sang 7 katuig na 10 kabulan kag 7 kadlaw nga lapse or pagka-delay, abi. So, amo ning ginbasihan nga ti nangin delay na ang layers sang review nga ginakinahanglan para sa approval sang Ombudsman Consolidated Resolution, no? Sa aton sinikaron iyang mga kabumbo. Ti ang transfer sang records sa Office of the Ombudsman for the Visayas sa Cebu bakadto sa Central Office, ti may araman sang pagka-delay bangod sa COVID-19. Ang transition from Office of the Ombudsman or former Ombudsman Conchita Carpio Morales pakadto sa kay Samuel Martires, isa man ina sa mga nakita nga rason sang delay. Ang court karon, no? Nakita nga ang prosecution sufficiently explained sining delay sa pag-issue sa consolidated resolution pero napaslawan sila nga i-justify ang mga delay sa pag-issue sa consolidated order. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, tiining unexplained delay sa nga duwag tuig sa aton sini nga mga kasimanwa ang makabig makaalarma. Ti napaslawan sila kuno nga mag-provide sang reasonable ang ombudsman, no? Sang reasonable or sufficient justification sa aton sini nga mga kabumbo, no, sa pagpatigayon or pag-attend sang preliminary investigation. Ti ang majority sini mga biyan nagdiga diri sang
president katulad sa 2024 Supreme Court case case of People versus Moreno, reported at 955 Philippines 231 nga kung sa din ang High Court nakitaan nga may delay sa 9 months 4 days between the Ombudsman resolution kag actual filing sang kaso bilang unjustified o hindi makatarungan. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Gindiga man sang korte nga may kinamatarong si then Mayor and now Yusik Jed Mabilog sang sining speedy disposition sang iya nga mga kaso. No? Pinagi sa pag-file sang motion to quash before sa iya sining arraignment. Sa aton sining nga mga kasimanwa. Bangod si sining delay sa aton sining mga kuturan, no? Nagresulta sa deterioration or loss of evidence sa aton sining nga mga kasimanwa. Sa desisyon diri suno sa korte, in view of the foregoing, it is undubitable that Mabilog's constitutional right to speedy disposition of cases has been violated, as the Office of the Ombudsman has failed to discharge its burden of justifying the delay. The only appropriate and lawful remedy is to immediate and permanent dismissal of the present case against Mabilog. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Pero ang korte gin-reject ang motion or ang other argument sang kampo ni Mabilog sa sining impormasyon nga dapat makwash ini bangod ang evidence sa aton sining nga mga kabombo wala nagasuporta sa mga aligasyon. Ginpayag diri nga ang motion to quash naga-test ini sang sufficiency of the information sa aton sini nga mga kabombo kag hindi iyang proper proceeding for determination whether ang ebidensya sang prosekusyon sufisyente nga makapamatod sa guilt sang akusado. Sa aton sini mga kasimanwa, may mga nagkalailain man sini nga opinion diri, pero amo ning isa karon sa mga bantayan man ining dismiss sang kaso ni former mayor and now undersecretary Jed Patrick Mabilog. Sa aton sini nga mga kasimanwa. 45 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Standby, check naton ang balita ni Bombog Lynette Delit. Ang Police Regional Office 6 ginpasanyog pagin ang 911 emergency call pinagi sa Unified 911 campaign. Sa ginpatigayon sining programa kagapon dito iya sa may Police Regional Office 6 sa aton sini magkuturan ti mga service vehicles ang aton sini iya kapulisan, Bureau of Fire, Bureau of Jail Management and Penology. May ara sang sticker itong ginbutang nga may 911. Kahit isa karon amo na ning talawgan pa mo. 3 na lang ka numero, hindi mabudlay sa uluhon. Kag sa tion sang emerhensya, dial ka lang sang 911, maga-responde na dayon ang aton sini iyang mga responders sa aton sini nga mga kasimanwa. Check naton si Bombog Lynette Delit sa iya sini nga follow-up report. Sa report, please go ahead. In pangunahan sang Police Regional Office 6 sa idanom sang liderato ni Regional Director Police Brigadier General Randolph T. Tuanyo, kaupod ang Department of Interior and Local Government 6, Bureau of Fire Protection 6, kag Bureau of Jail Management and Penology 6 ang kampanya para mas mapalaknag ang impormasyon na hanungod sa Unified 911. Sunod kay Regional Director Randolph T. Tuanyo, ginlaunch ang Region 6
Unified 911 Satellite Command Center sa Leganas, Iloilo sa Hunyo 4, 2026 kag tugtog-subong nakabato na inisang 268 katawag. Ginpahayag man niya nga ginatuyo sang programa nga mas mapalapit sa publiko ang Unified 911 paagi sa pagpalapnag sang impormasyon na hanungod sa libre kag isa lamang ka emergency hotline. Mahimo ini matawagan sa mga emerhensya nga nagakinahanglan sang assistance halin sa pulis, bombero, medical responders, rescue teams kag disaster response agencies. Dugang panituan nyo kung smart o kung PLDT ang ginagamit sa pagtuwag, direkta ini nga mag-connect sa local command center sa Leganes. Samtang kung global network, mag-agi anay ang tawag sa National Command Center, antes ini margut sa local command center. Kinapaabot man nga magapatendog ang city government sang extension sang satellite command center sa syudad agod mas ma-accommodate ang mga tuwag halin sa tanan nga network. Panawagan man sang PRO6 sa publiko nga liwakan o kung di kawad ang prank calls, kagamiton lamang ang 911 para sa lihit mo kag emerhensya ng mga sitwasyon agod hindi mabalahan ang operasyon kag mapabilin nga available ang linya para sa mga nagakinahanglan git sang bulig. Yari aton pamatian ang pahayag ni Regional Director Police Brigadier General Randolph T. Cuanyo. Ang magandang feature po kasi ng ating 911 ngayon, yung mga prank calls kapag tumawag, ito ay nare-record at nabablock na. Kaya ang panawagan natin sa mga kababayan natin na iwasan nila yung mga prank calls sapagkat pag dumating yung pagkakataon na kinakailangan nila ng totoong tulong o response sa ating mga taga-Bureau of Fire at PNP, baka hindi po sila matugunan. Alam po ninyo, nais ko banggitin na since June 5 na nilaunch itong ating 911, umabot na sa 258 yung ating pong tawag dyan. Ito yung tinatawag natin ng mga success stories. Ang nakikita natin yung challenge dyan na patuloy natin pag-igihin ay yung ating response time na umaabot na halos close sa 5 minutes. Bagamat pasok pa po siya sa 5 minutes, pero sa patuloy na pagpapractice po natin, inaasahan natin na mas mapapabilis po natin yung ating response time sa mga tawag ng ating mga kababayan dito sa Western Visayas. Apo, sabi nga natin po sa Director ng Bureau of Fire na si General Juancho na every week ini-encourage natin ang patuloy na mag-dry run o mag-practice yung ating mga operator at ang ating mga PNP para po mas ma-perfect po natin yung ating pag-responde sa mga ganitong mga sitwasyon. Local po ito yung nasa Leganes, mapapansin po ninyo, Ilonggo po yung salita ng mga tumatawag. At kagandahan po nga ito na report ni Arlie kanina na nilalayo ng city government ng Iloilo na magkaroon tayo ng extension dito sa atin sa city mismo. Ito po ay para sa Western Visayas po. Successful na ano ito? Tama po yun. Yung mapapansin nyo sa mga press releases natin, nakikita natin yung mga success stories na tinawag through 911. Alam po ninyo, ito ay pagpapatuloy ng nilalayo ng ating Secretary ng DILG, si Sir John de Grimulla, at ang ating PNP na si General Tates, na patuloy natin ibahagi sa ating mga kababayan dito sa Western Visayas na meron tayong Unified 911 na maaaring tulungan. Ito ay about sa police response, sa medical, sa fire at any other emergency na nakakalimutan po natin. Napapansin po namin sa aming paglilingkod halimbawa sa mga eskwelahan. Pag tinanong natin yung ating mga security guards kung anong emergency number na tatawagan ninyo pag may kinakailangan. Iba ang numero na binibigay po nila. Kaya nakita natin yung pangangailangan na patuloy natin na palakasin itong 911. Tama po yun. Sabi ko nga po, pag tinignan nyo yung mga post ng ating mga security guards, iba-ibang cellphone number ang nandoon. Ang gusto po natin na ma-practice ng ating mga kababayan, yung 911 number. Ito po ay yung 258 po, ito po yung mga actual cost na natulungan po natin. Yung mga prank calls po, ito po ay sinasala at hindi na po natin binibilang. Tatlong klase po, basically po, ito po yung sa police emergencies, medical at sa fire. Meron mga other agencies, halimbawa, yung other than sa tatlong nabanggit po natin. Pero basically, ito po ay about sa police at saka sa medical response po. Opo. Pero ang challenge nga po natin dyan ay yung magkaroon pa tayo ng extension ng ating satellite sapagkat ang challenge po sa Leganes na station po natin, yung smart calls lang po ang mabilis na natatanggap. Kaya mapapansin po natin dito, sabi ni Mayor Treñas na magkakaroon tayo ng extension dito dahil lahat ng network ay mas maganda ang signal dito sa city. Apa. Kaya ang sagot po natin dyan, magtatayo pa tayo dito sa city government po na host ng city government, hindi pong another extension po ng satellite office po.
So, sa police emergency, hindi po ba ito delikado pag nag-responde yung police na ito na dapat i-hit yung 5-minute kahit na anong call? Ang 5 minutes naman po, ito po ay patuloy na challenge po natin sapagkat kung mapapansin po natin, hindi naman lahat ay equipped ng body-worn cameras. Ang 5 minutes po ay ginagamit natin dito sa IC3. Sabi ko nga po, ang pinakalit dito po sa datos natin is 6.5. 6 minutes and 5 seconds. Kaya nga po sabi natin, ang challenge po natin is mas mapabilis, mas pababain po natin. At ang 6.5 minutes po ay na-record sa copies ko. Nabatian ang naging pahayag ni Regional Director Police Brigadier General Randolph T. Tuanio. Bombo Pop. All right. Ini si Bombo Glenette Jimenez Philip, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Glineta Delit sa imo sining report. 52 minutos na nakaligad sa takna sining las or launa diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa Lunes, ano ayhan ang balantayan sa pagpadayon sang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. August 17, day 16 sa impeachment trial na ni Vice President Sara Duterte. Sa gyapon, 10 a.m. magasugod sa aton sining mga kabumbo. May iga-presentar ang prosekusyon nga mga witnesses sa aton sining mga kasimanwa kasunod sang konklusyon sa sining pagpahayag kag subong man pagatubang ni State Auditor Sailin May del Campo sang 612.5 million confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Ti may mga panibag o naman nga set sang witness ang balantayan by Monday. Iniamusan day Marivic Pareha, Director sang House of Legislative Information Bureau. Gina Acosta, Officer sa Vice President, Office of the Vice President, Official Link sa Confidential Disbursement. Si Edward Fajarda, isa ka Special Disbursing Officer, amo ni silang duwani, masamin yung mabatian sa mga ARs or Acknowledgement Receipts sa aton sining mga kabumbo. Kag ining si Limuel Ortonio, Assistant Secretary sa OVP kag Assistant Chief of Staff nga padalan sang subpoena sa aton sining kuturan para nga mag-testify sa aton sining matag palamati. Kung ninyo pa madumduman last time, tanyag diri si Senator Judge Juan Miguel Zubiri nga sinya mas mayo guro Mr. Presiding Judge isaylohon ta ang tiyempo sang pagsugod sang aton siniyang impeachment sa las 3 sa hapon. Sugod kita las 3 sa hapon to give way sa aton siniyang pagka-convene man as Senate nga pagplastar sa mga legislative measures dira kag iban pa nga mga natalana sini nga pagatagan sa nagakigong pagtamod sa aton sini mga senador. Nya pagka tapos ang aton sining session, umpisa kita alas 3, hasta nga kung saan tugutan na aton sining ginhawa. So alas 3 masugod, hasta na magagabi, amo na ang proposal ni Senator Juan Miguel Zubiri, pero officially gin-reject ini ni presiding judge Chis Escudero kag magapabilin sa las 10 tubtob las 3 sa hapon ang schedule sang impeachment trial sa aton sini karon niya nga mga kauturan. Kay ti concern ni Senator Juan Miguel Zubiri
Kung sa aga, maglawig, hindi matutukan na Mayo, so bitin ang tiyempo. No? Kung may mga legislative session pagid later sa sinangadlaw, do may mga concerns hindi matapos-tapos sa impeachment. Kasi nga, why not umpisahan ta sa hapon, sa aga, legislative session kita, tapos ta 3 o'clock, or tapos ta 1 p.m., no? Or 2, then 3 p.m. start ta sa impeachment trial. Asta na yang maggagabi. No? Pero ambal ni Senator Judge Presiding Officer Chis Escudero, hindi lang diri lang kita sa alas 10 sa aton sini nga mga kauturan. Now, may isa pagid ka makabig ginalauman nga friction. No? May kantanan sa statement lately ni Vice President Sara Duterte. Nga kung sa diin, ginakusaran niya diri ang impeachment court bilang chaotic kag masami kuno nagabend sang law. So ginalauman sa aton sini nga mga kasimanwa ang potential contempt and sub judice complaint batok sa kay or sub judice rule, no, batok sa kay Vice President Sara Duterte. Ang nakamutikid sini si House Prosecution Panel spokesperson Representative Rene Co. No? Bangod sa statement ni Vice President Sara Duterte sang August 6 nga ginatawag niya nga chaotic and bending the law ang impeachment court sa aton sini nga mga kasimanwa. So igadoso sa mga prosecutor nga i-determine whether ang mga lihok adto bala ni Vice President Sara Duterte ang naga-violate sa sub judice rule or kung sarang siya nga makontempt sa nga korte. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Why lamang nagauntat dira kay may posible pagid nga another problem ang kampo ni Vice President Sara Duterte bangod sa sining panibag-o nga criminal complaints or case nga gin-file batok sa iya. No? Ang 3 counts of grave threats against Vice President Duterte sa Quezon City Regional Trial Court. Tining charge mga biyan ining panumbungon, no? Kabahin ini sang Article 4 sang Articles of Impeachment nga naga-detalye tubla sa ginaligar death threat batok sa kay President Bongbong Marcos, First Lady Lisa Raneta Marcos, and former Speaker Martin Romualdez. And in line sini, ang kampo ni Vice President Sara Duterte tinagpabutsyag sa korte nga kung mahimo hindi lang anay pagpagawa ng arrest warrant. No? Samtang nga ginadesisyonan pa sang kung mayara yun man bala sang otoridad ang impeachment court nga pati ngayon sang hearing sa kaso nga grave threat sa aton sini nga mga kabombo. Payag ini ni Attorney Paul Lawrence Lim sa mga abogado ni Vice President Sara Duterte. Nag-file sila sang motion to quash sa Quezon City Regional Trial Court sa nakaligad yung Huwebes sa aton sini nga mga kasimanwa. Yang pag-issue kuno sang arrest warrant sa aton sini nga mga kabombo, yung mo ning pag-question man sa ilan sini nga kampo, no? Sa aton sini nga mga kasimanwa kay
kung ang korte mag-issue sa warrant, nagakinanglan ini sang jurisdiction. Sa aton sinima kasimanwa. So, damo pa sa posible matabo by Monday. Sa aton sinima kasimanwa gani ululupod naman kita sa pagtutok sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Kami harapan kita sang live coverage sa aton sinima kabombo direktamente mismo dito ya sa Senado. Iban yung mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa parang nga pagpalayag sa Bombo Radyo Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Inimo lang mo ang kurman, Bombo Chama Blanco gabilin sa imo. Sang manayang hapon, may God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information, Basta Radio Bombo! Plus wala di Iloilo. Billboard of activities for August 9 to 15, 2026. They will be back to deliver their promise to give you one great musical show sa sining weekend sa concert at the Plaza presents The Retro Band. Mangin inyo alas 6 ng gabi sa August 15, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga plus wala di Iloilo mags kag madamo pang iban ay igaparafol sa masuki sang plus wala di Iloilo. Sa August 16, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niya nga hatagan sang kabakod agud malampuwasan ang internal kag external problems ang aton nga pungsod. Plus wala di Iloilo. We remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway, o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inisang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Happy Hour Dry House, Montinola Street, Santa Barbara, Iloilo. Henares Store, Pavia Public Market, Pavia, Iloilo. Queen Bank, San Miguel Branch, San Miguel, Iloilo. Bangga Badong Sabido Farmers Market, San Antonio, San Miguel, Iloilo. Queen Bank Leon Branch, Leon, Iloilo. Lourdes Store, Leon Public Market, Leon, Iloilo. Ana Store, Tagbak Terminal, Haro, Iloilo City. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig,
kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ng tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Pat yun o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information.
Basta Radio Bombo! Good afternoon, happy weekend sa inyo tanan mga kabombo. Ini si Tita Regine and it's our time to be together diri sa kahapon lamang program, and because it's a Saturday, mag-interview kita sang aton nga winner, and we're going to do it through video call kag ara na siya on standby. For the meantime, I'd like to remind those nga may ara man sa mga istorya nga luyag ipalabot diri sa KLP. Anytime you can email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can share it by writing down your stories and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I hope you're all having a great day. If hindi man great, why panatapos ang adlaw, it still could turn out great para sa imo. Ari natin yung ambahanan this afternoon, and this is from Edgar Miraflor Jr. and Jasmine Gatoslao. Someday, When I Am King. Good afternoon, welcome sa kahapon lamang program, You're with Tita Regine. I can't claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite, and we'll dine under the moon. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is our purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. And our rags will look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause
You and I will reign someday when I am queen. Someday When I Am King by Edgar Meraflor Jr. and Jasmine Gatuslao. 16 minutes after 2 o'clock mga kabombo. Mag-interview na kita sa ating winner through video call. Ang iyang istorya parang teleserye diri sa KLP kung sa diin. Kumbaga, sa word nga ako niya himuon, tuod-tuod gin, ginhublasan niya na ang iyang kaugalingon to share everything that happened sa iyang kabuhi. Mga kabombo, I'd like to welcome Mr. MSS sa Quezon City. Good afternoon, gid sa imo. Kumusta ikaw, Subong? Ang imo nga health condition, kumusta? Bong, medyo, minsan second time ko na hindi daw, gina-nervous ako gyapon. Kumusta ang aton pamatsag, ang health condition ta? So far, okay naman, tita. Improving well, medyo slow lang, pero thanks to God, amat-amat makabalik na ako as normal person. That's very nice to hear. Ginasubaybayan na mo ng imong life story. Halin sang bata ka pa, ang mga inagyan mo nga kapintas, halin sa imo amay, sa imo tito, ang mga mahambal nato not so wise nga mga desisyon sa imo ginhimo, like ang pagpaslaw mo sa imo iloy nga wala ka nagpadayon sa imo nga pag-eskwela, ang pagkahulog mo sa temptasyon ni Candy, ang pagiging batang ama mo, ang pagtrabaho mo sa constructions, pagiging vendor, tubtob nang yung driver ikaw, kung sa diin may mga nangin karelasyon ka nga imo mga clients. Kung ikaw mag-look back sa imo mga inagyan ini sa imo kabuhi, ano ang paglantaw mo sini? Paano sinigin shape ang imo nga pagkatawo to what you are today? Tita Regine, tibla, isa ako ka stroke survivor. As everyday nga nagabalik ang memory ko, naga-reflect or ang naga-reminisce man ang halin sa pagkabata ko, gina-reflect ko siya nga kung tani may mga nabago ako. Pero in spite nga inagihan ko sa kabuhi nga struggles and pain, wala gid ko kaagisang kahilwayan. It's all kapintasan. Nagdako ako nga kapintasan and siguro mahambal ko man niya misguided, pero hindi ko maano ang eksakto nga term kay ang amay ko hubog, wala nagagiya sa amon, ang iloy ko overseas siya. Wala man siya nagagiya, ang support gid lang niya sa amon is through financial. So mahambal ko siguro ginubayan ako gyapon sang Ginoo kay madamo man ko failure, may mga mistakes ako, pero nagapasalamat ako wala kami kaagi sang mga malalabla nga pag-agi sa kabuhi nga naka-entra kami sa droga. Nakahimo kami sang mga krimen nga siguro kung naagyan ko na base nag-asta subong ara ko sa presuan, amo lang na ginapasalamatan ko nga bisan may nahimo ko nga wrongdoing sa kabuhi, at least bisan paano normal ang pangabuhi ko, bisan mabudlay may pamilya ako nga mahatawag, bisan rock bottom ang kabuhi ko, pero sige lang, gapasalamat ako gyapon. Alright. From a young, confused man to a man who was able to rise up, nagikan sa tanan yung mga difficulties, tanan yung mga challenges sa imo nga kabuhi, ng inagyan mo, you have come a long, long way. So balik-balikan ta lang ang mga times nga nakasulod ikaw sa mga ginahambal naton diri kag ikaw magina-confess mo, mga bawal nga relasyon. Ano man ang ginbilin sini sa imo kag paano sinigin bag-o ang imo nga pagkatawo? Kag ano ayhan nga sa imo nga lalagson gid ikaw sa mga babae. Sang napukawad ako sa ginatawag Tita Regine nga sex katungod kay Candy. Nibla, ang hormone tagabag-o daw hambalon ko gid nga nanamian ako Tita Regine eh. May ang adrenaline rush ang kung ginahimo mo. Pero sa to nga time, siya lang ang ginapinsar ko. Wala sang aba, hindi ko magpatentar sa iba. Pero sang amat-amat syempre nakasulod ako sa construction bilang construction worker. Normal life gyapon, no temptation. Pero nagsugod din na sang nangin isa ako ka driver sa rent a car.
kay lamharon pa ko sa una, 19 years old, sang nagsugod ako sa car rental business nga ginatawag. Mhm. Siguro lamharon pa ko, wala pa ko sang tiyan nga dako, mahambal naton nga Adonis material siguro. Hindi ako Oo. gwapo pero Adonis material amo na siguro mahambal ko, Tita Regine. Amo lang paglantaw nila sa imo. Siguro kay sila man ang nagambal sa kon nga gusto may luyag sila sa kon, pero ang hambal ko siguro lastful ano lang siguro, feelings amo lang na. And partly, curiosity man siguro, no? You were still very, very young then. Yes, Tita. Anyway, paano mo nalusutan ang mga magabong periods ng imong kabuhi? Like, paano ka nakagwa sa duha ka mga babae nga nangin ka relasyon mo? Kag paano nga natago mo initanan sa kay Candy for a long time? Di kay si Candy, Tita Regine, sa Fairview man siya sa Balay. Ako sa Cubao. So, wala pa man siya kabalo kundi ako nag-obra ang lugar sa ginobran ko. Dasan ang mga ginakadtuan ko kung may biyahe ako. Wala man siya sang ihibalo kay una wala pa man sang cellphone sa una. So wala gid kami communication basta makitay lang kami kung day off ko. So sa mga biyahe ko, Tita Regine, siguro wala ako ginapabugal na perfect ako mag-drive pero sa komentaryo nila pinakapino ako mag-drive kay hindi nila mabatsyagan lang kung di ba kaagi ka man sakay sa mga iban nga pang commute nga ang ulo mo galagbong-lagbong, gapreno gulpe. I was Oo. trained to be a very very smooth and cautious or defensive driver sang time nga to, Tita Regine. So nagustuhan nila ang driving skill ko to the fact na parang gusto man nila testingan kung aside from driving sa iban nga bahin may ikasarang man ako. Sa lain pagid nga klase sang pag-drive? Pagmaneho, Tita Regine. Okay. Sige. Is it okay if we talk about those two ladies? Ang isa to out of loneliness? Was it out Employer. of loneliness? She was my first employer sa rent-a-car, Tita Regine. Oo. Nga may family problem man. So, bisan makita ko ang bulagay na sila, professional lang ako, nagsulod lang ako bilang isa ka driver. Kaya tungod, permi kang miga updanay sa mga transaction niya, mabalaan ko kung ano, tas kinabot, abtan man kami sang gabi, nagahibi siya kay, kung kaysa, ginashare niya man sa ako ng problema niya sa iyang abana, tiga advice man nga ako, bisan bata pa ko, mambalan ko man siya nga, siguro, nahulog ang iya buot or balatyagan sa akon, tapos, hambal siya, sige, kung may wala ako biyahe, may lagawan kita, makadtot akon sa din. At hasta nga magambal siya nga babae, kung siya, Tita Regine, may kinahanglanan man siya, ambal ko, sige. How long ang inyong relasyon? Nangin employer ko siya, at the same time, lover, mga siguro 8 months, 6, 7 or 8 months, Tita Regine, kay as na-mention ko, di ba sa letter ko nga nakilala ko si Bong na amo to nagsaylo. Pero sang wala pa ko kay Bong, siguro ambal niya man sa kon nga sige atagan tayo ka madamo nga biyahe para hindi kita halata nga may sa biyahe para permi ka lang di wala sa balay. Pero kung ari ka sa balay, kung abi may mga ginadil ako nga biyahe para sa aton, syempre palaboy anta. Pero ang matod, Tita Regine, nagakadto kami sa malayo nga lugar sa isa ka lodging house. Okay. It's normal, usually mga south part of Luzon, mga Paete, Laguna, mga Rizal, amo na. Mas may edad ini siya sa imo, correct? Yes, Tita Regine. Mga She was? 10 to 11 years, Tita Regine. I see. Paano nag-end ang relationship? Tigay hambal ko sa iya, mabudlay kita, madakpan or mabisto, kag ara ang opportunity ko nga makasaylo kay Bong. Siguro mas manami pa lang paina nga tubtob nga hindi pa madalaw mang relasyon ta kag hindi kagin man hulog sa akon. Mas maayo pang masaylo na lang ko mabudlay kun badakpan kita kabana mo base ano man na matabo sa akon kag mabudlay man ko makaabot to kay Candy may ginahimo ako nga hindi manami. Si Candy amo ni mga kabombo ang nanay sang iya nga bata. So ang closure nangin smooth. Tita Regine, nangin smooth siya. Pero, Tita Regine, ma-backtrack lang ko sang gamay lang. Kaya di bala, wala ako
nabuligan sang nanay ko tungod sang kaakig. Amo na siguro nga ang rason ko niya bisan anong nga klase nga to sang trabaho ginsulod ko. As you remember na-mention ko naging dicer man ako, may mga nabisto man ako nga hindi man nami as bilang isa ka dicer sa mga nangin trabaho ko. Pero sa rent a car gid ako, mahambal nga nag-grow tita, nag-matured ako tapos na nakita ko ang hindi amo nga mga may indecency man sa rent a car tita Regine. And then, pag-end sa isa ka relationship, you thought, amo na to, okay ka na. But, why ka man na-expectar nga may isa pagidgali nga magasulod. And, siling mo, isa siya ka matrona. Amo nang Yes, term Tita nga Regine. gingamit mo. Amo na ang Okay. term nga ginatawag sa una sang mga co-driver ko man nga mabuti ka pa, nakadali ka ng matronang mayaman. Hindi pa uso ang tinagang apaldo eh. Ang tinaga pa sa una, tiba-tiba mo naman, tiba-tiba ka na niyan. Hindi mo na kailangan magpakapagod. So, aware sila. Aware sila Tita Regine, pero since ang larangan sang rent-a-car madamo man sang sa mga driver, so gahipos man sila, hindi man sila So, how long yang inyong mga relasyon sa ini nga 10 babae? months ako to sa iya Tita Regine sa makilala mas ko siya. lawig-lawig, ha? Pero 2 months lang ako bilang isa ka driver nga wala ga pa silabot sa personal business niya, gahipos la ako kung ga-drive, kung sino ang upod niya nga ginasugat ko siya to sa lugar kung uso pa sa una ang ballroom, di ba la? May Basta mga DIs. I remain DI and that's instructor niya. I really remain professional Tita Regine. Amo na ang permi ko ginapinsar. Whatever happens to my client, it's their business. I don't mingle with their personal business Tita Regine. And paano nga nangin monkey business na sang ulihi? Or business with pleasure na? Pure business hasta mangin monkey business. One time, amo to ganinambal ko nga nagpasugad siya sa akon dito sa ballroom nga ginakadtuan niya permi. Hibi siya, akig siya, upset siya. So ginambal niya sa akon nga tong iyang DI. Nakita niya nga may kaupod naman, wala na siya ginasapak, daw hindi na siya kilala. Wala ko kabalo sang una sang matuod nga rason kun nga nagbag-o tong lalaki sa iya dason pagsakay niya sa salakyan mga alas 10 sa gabi hambal niya, Chris punta tayo sa ganto ganyan gusto ko lang mag-unwind, masama loob ko, hambal niya sa akon. Sige, ikaw bahala, basta ako ga-drive lang ako, hambal ko sa iya. Sige po ma'am, sabi ko basta bahala na kayo sa gas ma'am. Wala namang problema sa akin kung saan kayo pupunta. So motogaybi siya sa likod sang salakyan pautwa sige siya sang siguro dako man ang ginagasto niya to sa lalaki mo to tita. Tub-tub nga ambal niya. Pwede ba tayo mag-park muna sa isang lugar? Nagkato kami dito sa likod sang malapit sa opisina sang OBP Tita Regine sa may Malate. Maligwa pa sa una dito open space pa sa una So dito nag-istoryanay kami, tanan-tanan gid sugnid niya sa akon kun nga aga mo siya sina kay tigulang ang iyabanang ang manggaranon man. So wala, kumbaga nang term ginatawag, impotent na ang lalaki, so liberated man siya maghimo sang gusto niya, wala man sila pa silabot niya mag-asawa. I see. Hambal ko, ma'am, in Tagalog sabi ko, ma'am, bakit hindi ka na lang kasi ma'am magstay sa bahay niyo, alagaan mo. Mahabang kwento ko rin, sabi niya, hindi mo na hindi ko na talaga mababalik na okay kami nung asawa ko, hambal na. So, sabi niya, hambal niya pa saan. May alam ka ba Sige ma'am, sabi ko punta tayo ng Quezon Avenue. Sige, doon sa circle. Kay gapangit agad siya ma'am Tapos, Anyway, nagsulod ka mo into a relationship. Paano ini nga nag-end? Nagsulod ako siya, ang setup naman every Friday night, mabook siya sa amon sa kumpanya nga ginatrabawan ko. Ako lang gidang madrive siya. Ready na per me, may travel bag siya nga bit-bit, nabutang naman sa trunks ng salakyan. Biyahe kami probinsya for Saturday and Sunday. So,
we all 10 months kami nga muna ang sitwasyon namon nga every Friday sugaton ko siya basta ga-unwind siya. Dason ginatagan niya ako sang ATM card Tita Regine nga basta ang i-withdraw ko kada end of the month is 10,000. So kumbaga gin-suportahan niya ako. Galante, Tup-tup. ha? Damo kwarta ma'am. Tita Regine eh. Ano mo kon kwartahan? Huwag ka man nakulbaan nga basi ko na madiscover sang husband. Sang amo to pag isa ka time nga nag-withdraw ako sa bangko sa Makati. Ginagbayan ako sang lalaki sa baga mabugat. Tid ako mo, bodyguard. Yan ang balan niya ko. Para pahinga ka na muna. Sabi ni sir, medyo pinasurveillance ka sa akin. 2 weeks ka nang pinapamatyagan. So, ang sabi sa akin, instruction, takutin lang daw kita. Sabi niya ganun sa akin. Wala ka namang kasalanan kasi alam naman in the process, sabi niya ganun, nirerentahan ka lang as driver pero alam na naming may relasyon kayo nung asawa ni sir. Pero pinapaiwas ka na lang daw, sabi niya. Ayaw niyang makagawa siya ng hindi maganda sa'yo. Amo to Tita Regine, ginambalan ko si Bong nga. Sabi ko, Bong, baka pwedeng magpahinga muna ako. Medyo, time nga to, todo call ba ako Tita Regine? Nagakudug ako, gadrive ko nga, ginanervous ko kay first time ko makaagi nga matreten ako sa isa ka tao Tita Regine. Kag wala man ako sa ikasarang ba nga idepensa sa kaugalingon ko sa time nga to. Swerte mo lang kay hindi man harsh, no? Ang husband, ang gusto niya lang is palayaon namang iyang asawa. Siguro, siguro bisan na na sila Tita Regine, they still remain, how do you call this, educated o kung they can still think straight. Kag nabalaan man nila nga ang ugat sang katabo is ang ilang nga relationship nga wala na it doesn't work out anymore. Anyway, so anong makabig mo nga highlight sang pagiging driver mo? Kag ano nga mga kaayuhan ang gindulot sini sa imo? Sang ginkuha man ako Tita Regine sang 1996 APEC Tita Regine, nakakontribute ako sa history sang Pilipinas nga isa ako sa mga napilian nga mangin driver na protektahan ko ang delegates sang pungsod nga Chile. So I have drove for them for 2 days. There is sa Metro Manila, PICC, back and forth sa mga hotel. Dason sang nagkadto na sa Subic Bay for yung highlight nga pinaka-meeting sa Subic Hotel sa Subic. Dason sang nagpabilin ang delegates ang Chile ang mga nila kay may mga project diri sa nga ginhimo. So 1 week sila na stay, ako gyapon ang nag-drive. So as sa pamatyag ko sa Tita Regine, na recognize ang skill ko nga ma-appreciate at the age of 19. Nakita nila nga ang driving ko efficient to be a professional Tita Regine. Kay tanan nga klase I can drive as fast as 180 kilometers nga wala ako ginakulbaan Tita Regine. Wow. And I'm sure nag-go through ka man sa very rigid nga screening before kanila nga ginkuha, hindi ba la? And from among all the drivers, you said ikaw ang youngest? Yes, Tita Regine, 19 ako sadto. Ako ang isa gid lang nga nakapasa sadto, ako lang. Kay gin-screen kami sang PSG Tita Regine, sang Presidential Security Group. Napasa ko written examination nga 20 questions man lang, pero ang pinaka-importante paano ka makadrive. Kung kinanglan mag head-on collision, kung hindi mo malikawan nga banggaon ka, i-ambush ka mo, ang pinaka kinanglan maprotektahan mo sa parte sang salakyan nga drivable man siya gyapon, hindi mapatay ang makina, makapalagyo ka. Amo na mga sitwasyon Tita Regine nga ginambal sa amon. Kaya syempre kung gina-ambush ka, i-disable nila ang salakyan eh. So ambal ko as much as possible rear end lang ang mapabangga mo, ang makina mo vital ina. Kay kung ma-disable ang makina, hindi ka na makapalagyo. Amo nang nakapasara ko Tita Regine eh. Okay. Kaya hindi basta-basta ang imo nga mga pasahero, mga world leaders. Yes, Tita Regine. Alright, sige. So, paano mo nga naging client ang German National? Amo na ni, no? Ang last
ang pinaka-last nga story nga aton nga nabasahanin sa imo. Yes, But we know may so far, kasugpon amo pa. pang, hindi pa na last, Tita Regine, may, I may know. nakapila pa. Ay, I know. Sang ginsaylo na ako ni Bong sa, kumbaga, ginpalikaw niya man ako, na may nagtawag sa opisina nga kumpanya, Mhm. na ano ko man sa imo ko ano nga kumpanya, kinanglan nila sang driver nga temporary for at least a month, kay ang ila silakyan ato dito sa casa, gina-repair pa. Sa mutay hambal ko, sige, para makaiwas na lang ako dun sa pasahero ko matrona, sige, tingnan ko kung okay sa akin, sabi ko. Pero sabi niya, stay in yan, kaya mo ba mag-stay in? Sabi ko, mas okay nga sa akin stay in kasi bira lang naman ako umuwi sa bahay, sabi ko. Ngayon, mo to igin set up niya ko nga makadto ka sa Ayala Alabang sang alas 4 sang kaagahon nga hindi ka malate. Amo to na aga pa lang nagbiyahe na ako. Sige, from Cubao to Alabang, mga kulang-kulang 15 kilometers ang distansya, Tita Regine. Mm-mm. Tell us about him. Anong itrabaho? Sa diin siya nag-stay? Siya ang pinaka country manager sang amo nga kumpanya, ang construction nga company. Is it safe to say, Tita Regine, kung ano nga company? One time lang. Hilti Philippines. Okay, sige. So, sang na-meet ko siya, nagkadto ko sa balay nila, muto nga nagawa siya, how are you? You're very early. Sa akon, yes sir, because I'm the new driver assigned to you. Ko na sa iya. So, have you taken your breakfast? Sir, your maid gave me already a coffee. Ganun. Okay, you wait for me. I'll go out by 6:30. Then we go to Makati. Mhm. So, ano ang Dako siya imong nga. responsibility sa iya? Sang ara pa lang ako sa rent-a-car bilang temporary nga driver. Driver lang gid, Tita Regine. Hindi ako magtugda sang bisan ano, madrive lang gid ako sa iya kung sa di siya makadto. I see. Ano ang natabo sa first day mo sa German National? Tita Regine, di bala, hambal ko sa imo sa una sa mga nagniligad ko nga istorya. Bisan nakaagi ako sang kapigadon, kapintas, kagkabudlay, naanad ako, ginpadako ako nga mangin mapisan. So sang first day ko sa amo to nga German, wala, tambay lang ako sa labi, pungko, tindog, wa sa ugsada nila, lagaw kay iti. Wala ako sa obrahon nga iba ni, mahulat lang ako sa iya. Mhm. So pinaka-boring adlaw ko ang wala ako sang ginahimo, Tita Regine. Tindog tangra daw. Wala. Basta kung di ka anad sa nga wala ka bran, mut. Okay, pero amo lang man na iya ang inyo nga arrangement sa imong Yes, Tita, pag-obra sa madrive iya? lang gid. Madrive Okay. lang gid ako sa iya. Nga gani Pero kuno siya- nga Yes. Sige, Tita. Nga gani kuno nga naguba ang isa niya to kasalakyan? May driver siya nga hire sang company, sang nagkadto siya sa Germany sang bakasyon, ginamit sang driver niya ang salakyan nga wala naglisensya. Siguro kung dito nagkadto, nakainom, sang pabalik na siya dito sa balay nila, nabungguan ng salakyan. Sa kakulba niya, ginbayaan na lang sa kung sa din nga police station ng salakyan nga nabungguan. Wala na siya magpakita. Dason, ang mga pulis sa amo to nga police station umulan to nanawag kag gin-inform ang company nga ang ila salakyan ato didto sa police station. I see. So amo na nga nangita siya sa bago nga mag-drive sa iya. Yes, Tita, kay sang ginakayo ang salakyan niya sa casa, nangita sila sang madrive ang salakyan nga maarkilahan para lang temporary nga may salakyan siya. The 1 month, no? Good for 1 month ang iyang Yes, pang-hire Tita. sa imo. 1 month. Alright. Paano nga na-impress sa imo ang German National? Kay ang dala ko nga salakyan, Tita Regine, permi presentable, mahamot. Ang hambal ko ganun sa iya, kay since nag-golf man siya, sir, hambal ko, you have another shoes I put inside the van. So, you can use it, sir, for your golf, and then you have another pair of shoes that you can use to work sa hambal ko. Though, pinabatyag ko sa iyang hari, bala siya, Tita Regine, sa amo to nga time, kay wala sang ga-treatment nga amo to sa iya, kung baga, wala sila labot siya, kung basta foreigner siya, expat, wala sila labot. Kag ang, wala ako kagi late sa iya, mo to na-impress siya, kay permi ako on time.
Alright. Very punctual. Kamusta ang opisina? Anong imong mga naobserbahan? Kanami ni Tita Regine sang ila opisina kag syempre since driver lang ako doon kumbaga pamatyag ko pa lang sa una sang kaugalingon ko manubo nga klase sang tawo. May kahisa at the same time may hambal ko tani ako pag-abot man ng tion nga makasuksok ako sang may necktie, mga naka-blazer, mga muna dason nasa sulod sa opisina. So it's really a first time for me na amo gali ni ang unod ka opisina no mga tawo do matarong gid kilalaon kag mataas ti kay sila naka pang opisina eh. Naka-corporate attire. Oo, naka-corporate attire. Bisan ako matuod taga barong pero guard lang ang maistorya ko Tita Regine. Kami lang nga duha sang guard. Maayo lang gani ang guard Ilonggo man ti amo to. Gestoryanay kami. Alright. Ti anong imong ginayo sa iya para nga hindi ka mabore kay ikaw ang type sang tawo nga do ka boring sang adlaw kung wala ka sang may ginaobra. Although nag-drive ka pero you have so much free time, no? Yes, tita. Kag sang makaapat na ko kadlaw, makita naman niya sa balay sa sulod sa ila balay ang isa niya pa to kasalakyan nga ginapayabukan lang ginatrapuan matuod sang iya nga maid pero wala lain gid ang ginalimpyuhan ginabasa mo sa tubig bisa kag ang sulod. Nakita niya nga tama sa akong kapisan dason ang swimming pool nila kag garden ginalimpyuan ko man ginalimpyuan ko ang swimming pool kabalo man ko maglimpyo. Ambal ko siya, sir, is it okay if I can also go to the technical department so I could also observe how the drills and all the tools are being repaired? Ambal ko, oh sure that's good. At least you can also have time to you will not have a boring time ambal niya kasi naobserbahan niya man nga daw gapangita gid ako sang obrahon Tita Regine So hasta sa diin ang pag-allow niya sa imo nga pwede mo himuon sa opisina niya. Sa una Tita Regine wala ako sang no touch ako, observe lang gid ako, pwede ka pulo pamangkot sa mga technician sang paano i-repair pero wala ako, no touch lang tita, observe lang gid ako. All right. Kay for ikaapat ko pa lang kadlaw, hindi pa gid man sila familiar sa akon eh. Alright. But later on, may natandog ka na? Yes, Tita Regine, sang mambal ko gani sa unang semana ko sa iya nga gin-issuean man ako sang cellphone para sa iya lang exclusive sa iya ko gamiton. Wala ako gid nag-rely sa cellphone, ginatungdan ko gyapon ng obra ng trabaho ko amo to gani nga dugang na impresyon ang ambal niya. Oh, why are you waiting here at the lobby? You're supposed to be in the parking lot and waiting for my call. Ambal niya sa akon. So sabat ko, sir, I'm still at work, sir. I'm still on duty. So it's better for me to wait here instead of relying on your call. So madamo ko Tita Regine nga ginpakita sa iya nga wala niya maagyan sa mga previous driver or sa previous driver niya Tita Regine. I see. Kay ikaw kung magserbisyo ka sa iya, may concern. Ginambal ko gani sa iya, my work or my duty ends when we get home, hambal ko sa iya. Alright. So you really gave your best. Yes, Tita Regine. Namian siya sa imo. Ano to nga unit ang ginatag sa imo? Early times daw, hindi man ang siya... cellphone? Oo. Ang Mitsubishi Trinium, ang may ang flip pa na? sa... Ang dako, pero di-flip, ang may cover siya sa pilindutan niya, pero ang cover niya. Mitsubishi Trinium sa una. Kamahal sina, no? Una nga pagwa sa Sa cellphones. una, mga corporate issue eh. So bale, ano ang mga ginaobra mo bilang driver niya? Aside sa pag-drive sa iya. Sang nang medyo na kami Tita Regine, 2 weeks, di ba nag-day off ako, ginatagan niya ako sang extra nga money. Amo tong nakapauli ako first time nga may bit-bit akong grocery sa pamilya ko. Lipay man sila Tita Regine kay manadagdugayan ako nga nakapuli pero nakita nila ko madamo ko sandala. Sang second week ko na sa amo tong boss, pwede ka na tawagan siguro boss kay nangin boss ko siya. Wala gid siya kaagi nga magka-problema when it comes to driving Tita Regine. Very comfortable gid siya. Yes, tita. Kapin pa tong kung nag-inom siya sa gabi kay syempre pastime niya antes nga magpuli.
Permi na lang na siya ginabugtaw ko sa balay na siya. Sabi, ambal niya gani. Is it already in the morning? Manambal niya sa akin. No sir, we just arrived home sir. It's only past 10 in the evening. Oh, sabi niya, I thought we're going to back to work. Kalahog man siya sa akin. Okay. Pero hindi siya luyag ha? Tawagon mo siya nga sir. Nga ako no? Oo. Kay wala siya nagdako. Tita Regine nga kay sa Poland siya nagdako. Kaagi siya sang Tiempogera nga ginahabuyan sila sang mga sundalo ambal niya. The only time we can eat fruits and chocolate is coming from the military ambal niya. Kaagi man siya Tita Regine sang kabudlay sa kabuhi kay Tiempogera sang panahon niya ato hindi man nami kabuhi nila sang bata pa siya Tita Regine. So anad man siya kabalo man siya sang ginatawag nga hard life Tita Regine. Kaya ano ko nung buot silingon sang sir? Slave I remain. That's why hindi siya luyag. Nga mo nang itawag mo siya. Sambal niya, kung British, if I'm a British, I will require you to call me sir. But since I'm not British, just call me on my first name. Alright. Sir, a servant, ano to? Slave I remain. S-I-R. Sir. Alright, sa ating pagpanumbalik, Mr. MSS, ano ang imong natunan sa sulod sa iyang opisina kag mismo sa ini nga German National? Sabton mo ina sa pagpanumbalik sang kahapon lamang program mga kabombo sa gihapon kaupo ninyo si Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung naalad kita nga kadagamit naton sang baso o kung pinggan ginahugasan gilayon naton agud hindi na magtiner sa lababo, mas maayo nga manumdum kita liwat bangod tuman kadamo nga tubig ang ginagamit mo para diri. Sa baylo nga hugasan gilayon, mahimo mo ana ibutang sa isa ka labador nga may tubig agud pahuluman na mga ini kag tingubo na lang ang paghugas agud makakinot ka sa tubig. Praktikal ini kon ara ka man lang sa inyo balay kag kon ikaw nagapangabuhi nga wala sang upod. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa Balik kita diri sa kahapon lamang program, balikan taman ang aton nga winner si Mr. MSS ang Quezon City. So, ano ang imo nga natunan sa sulod sa iyang opisina and what is the best lesson about life that you learned from the German National? Tita Regine, sang going 3 weeks na ako sa iya. So, kampante na naman siya sa akon, kay kilala niya ako sa sulod sang 2 ka semana, nakita niya efficiency ko and ang eagerness ko nga hindi lang ako limitado nga observe lang tulok kid paano i-repair. Naging niyo ako, sir, is it possible if I can do some repair with the drills and all that construction material tools? Oh yeah, as long as you will be very careful. So you won't get hurt or you will get injured, ambal niya. So ginpasugtan niya ako mo to nga sa unang tion nga nagbukad ako or nag-repair ako sang mga equipment. Nakita man sang mga technician kaupod nga fast learner ako, Tita Regine, na ambal nila ba? Sa may kumbaga sa ano, paano mo nalaman na marunong ka ng ganyan? Yung ginambal ko, tinuruan na ako ng tito ko kasi sa electronics, amo to ambal ko sa kaya may background na ako na paano mag-repair, sabi niya. Amo to ang una nga drill nga
gin-assemble ko, gin-repair ko, gin-islan ko sang bearing, kag ang shafting niya, ang carbon brush na naislan ko. Ginpa-check nila, gin-check sang head technician kung nakasunod ako sa standard sang repair. Dason ginpakita to sa German National. Approve siya sabi niya, wow, it's like you're an old-timer here. Ambal niya ganun. It's because, sir, I already know electronics, so I think that helped me a lot, hambal ko sa iya. Aha. So sa first time, pag hands-on mo, na-satisfy mo ang German National. Yes, tita. Kay hambal, may, sa mga masunod ko pa, tita Regine, nga sulat, sang nangin employer ko naging siya, ara, tita Regine, pero siyempre wala mo pang babasahan. So sa mga nagasunod sang istorya ko, mabasahan, mabatian nila ina, tita Regine, pag mabasa mo na, tita. Okay. As of this time, can you already share with us ano ang best lesson about life nga na-learn mo from the German National or hindi lang anay? Ang isa sa mga badamo niyang gintudlo sa akon, it's not hard to say no. It's dangerous to say always yes. Amo na ambal niya sa akon. Aha. So anong pag-iintindi mo sina? Hindi sa tanan niya tion, maoo ka lang nga maoo sa mga tawo nga kapin pa kon makakita sila sa opportunity nga abusaran kanila. Magbalibad ka man for your own protection. Kay sang naga-amat-amat na makilala niya ako sa naging full-time na niya ako nga employer, puro lang mabatayan niya, it's always yes. Sambal ko, pakikisama. No, hindi na sa pakikisama. They will abuse you. But that's to be on my next letters pa, Tita Regine. Alright. And I'm sure na-apply mo gid ini, no, sa imong nga pagpangabuhi kanangin helpful man ini para sa imo. Yes, well, Tita Regine. Mr. MSS, wala pa natapos din ang istorya sa imo kabuhi, but up to this point, ano ang imo paglantaw sa imo nga nalamutan sa kabuhi so far? Kung kaysa Tita Regine, ganap pinsar ko tani no, I could go back in time nga malikawan ko kung ano ko subong, pero hambal ko. Amo ni ang kabuhi ko eh. Siguro kung makabalik ako sa edad nga 10 years old ako, hambal ko. Antuson ko na lang siguro ang kapintas ang amay ko. Tub nga magdako ako. Hasta makatapos ako eskwela, kag makuha ako ang kurso nga gusto ko nga law. Kag ang una ko ikiha ang amay ko. Hambal ko. That's very loaded. So ano ang luyag mo i-share sa amon nga mga tagpalamati about life based sa imo nga naagyan? Partially kay sa mga nagapamati kag nagasunod sa istorya ko sa kabuhi. Tuod hindi kita perpekto, pero as long as atubangon ta lang, hindi ta lang paglikawan, because if you will avoid your past, it will keep on haunting you and you will have no peace of mind. It's better to face your past and let go of it para magkaroon ka ng peace of mind. Kaya ako may times nga ginahaunt ako sang nakaligad ko kay do may pamatyag ko may kulang eh. May kulang, may kunta na may nakaio ako sa nagligad ko, pero that's already in the past and I can no longer bring it back. Mm-hmm. So kumusta sa buong inyong relationship sa father mo? Wala kami communication, Tita Regine, bisan sa Messenger, sa Facebook, kay malaka lang siya sigurong mag-online. Pero basta kabalo siya, ginpatawad ko na siya. That's enough for me. Kung mag-reach out siya sa akin, open man ako. Ugaling kay nakaibalo ang mother ko nga ginpatawad ko. Amay ko, ang iloy ko naman ang tama kakig sa akin, kay nga ako no napatawad ko ang amay ko. So ikaw yan, nakapatawad na sa father mo. Ang mother mo, wala pa nakapatawad sa amay mo? Wala. Hindi gid siya, Tita Regine. She's really hard as a stone, Tita Regine. Alright. So sa mga masunod nga istorya nga imo nga i-share, I'm sure igapatpat mo sa amon kung paano ikaw nadala sa Tita Regine, sa imo ambisyon. Kay ginapanghimo. May timestamp ina, Tita Regine, oo. Sige. Kung paano ikaw nadala sa taas ang imo ambisyon kag ginapanghimo, kag kung paano ka naman gindala sa idalom kag gintudloan, kung paano baguhon ang imo kaugalingon
kag magpalapit sa Diyos especially. So we'll be looking forward sa imo nga next nga mga episodes. Madamo gid nga salamat sa imo Mr. MSS for giving us this chance para nga maistorya ikaw kag ma-account naman diri sa amon liwat ang mga inagihan sa kabuhi. Nagapasalamat man ako Tita Regine sang madamo sa tion sa chance nga ginabasa mo ang mga sulat ko. I know nga daw binublasad ko ang kabuhi ko sa public pero at least makuha ko ni sa dugan ko, Tita Regine. All right. I've been carrying this for a long time, Tita Regine, and I want to unload it. Sige, ari lang kami diri mamati sa imo nga iga-saysay. Retelling is healing. That's according to Father Dennis. Anyway, once again, salamat gid sa imo, Mr. MSS, for always being there kag sa imo wala untat nga padala diri sa mga nagakalatabo sa imo nga kabuhi nga napunan man sang mga leksyon kag mga inspirasyon para sa amon tanan. You have just won 1,000 pesos in cash and we'll be looking forward for more stories coming from you. You already know what to do kung paano nga mapakuha mo diri ang imo nga premyo. You have something else to say before kita nga mag-end? What ginashare ko ang kabuhi ko kapin pa sa mga katulad kong stroke survivor. It's not the end of our life. It may be very difficult. We may be reach our rock bottom. But the only thing that we can do is go up again. We don't have anything to lose. Saka lang taliwat sa kabuhi, bato lang kita. Tubtob nga pagpahuwayon kita sang Ginoo, hindi kamo madulaan sa paglaom. Ako, I had 8 strokes for 9 years, but I never lost my faith. It's really a struggle, but amo ni kabuhi kong ginatag sang Ginoo, so I have to face it every day. Amula na mambal ko, Tita Regine. Alright, sige. Base isa sa mga missions mo, amo nga ipatch up mo ang imo nga mother kag ang imo nga father. Well, who knows? Let's pray for that. Salamat gid sa liwat. Ang ating winner, si Mr. MSS sang Quezon City. And now, it's time to say thank you very much sa tanan naman naton yung mga letter senders for this week. Salamat sa inyong mga istorya nga padayon nga nagahatag ban sa amon sang giya sa aton nga pagpangabuhi. Hindi lang nga nagalingaw. Gani ka mo dira kung may ara ka mga stories, share na. Ang inyo man nga mga inagyan sa kabuhi, i-email nyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulaton ang mga kasaysayan and ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Our winner for this week and to be interviewed next Saturday, August 22, si Mamang sang Agtabo, Pasig City. Again, ang ato nga winner, si Mamang sang Agtabo, Pasig City. Magasunod na mga kabombo ang mga dramas kada hapon diri sa Bombo Radio Iloilo, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. We'll see each other on Thursday. Kay may impeachment trial Monday, Tuesday, and Wednesday. Sa gihapon ninyo nga alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.